nami dahamu udulan di ulat taratulata. Nau bersangapi hami, horong ni hula-hula do tulang nami. Ingana parhudulan na kupara di hami, di hamu raja nami, raja bolon. Ima di halangul nami, sabola habirang masuk tubaga sa gedungon. Baru nami, patudu hamu yak kaudulan ni horong ni hula do tulang. Unak sape arong na sahudul. Jolo hudul bema. Baru pendet tapasahat tu ula-ula raja pancaitan. Nau persangapi hami, hula-hula nami, raja-raja guguk, tulang nami, raja-raja pasaribu, bona tulang nami, raja-raja seturi, tulang rorobot nami, raja-raja saruksuk, hula-hula namar hamarangi, raja-raja sibagariang, raja-raja marbun, raja-raja harepa, molotung arong dope, naso masuk tu bagasa gedungon, rade dope hami majalo di haroromuna, raja nami, alai molodung sikopdo. Moliatema Horasma Jalagabi. Raja nami dihamu hula-hula nami raja raja Pancaitan yang uhami pamurumuna si raja Nabarat nunga saebe di nama jalo horong ni hula-hula do tulang nami. Partikia ku pasatai matu hamu raja nami. Mau lihat bang baru pakai majo partikia nona tema jalo horong hula-hula do tulang nami teh. Nauli raja nami ulah kamu. Mau lihat maja di soni mah hasuton asaroma hita tu sonang rom majalo horong hula-hula tema do tulang hasuton. Zama. Jadi songonima di hamu na hormati hami. Hula-hula raja napi tu pulu siapa parparea persea. Tulang namir raja napi tu pulu sia lubang galung narumoda. Tulang rorobot nami raja sinurat sia nujuk taduk lagu bodi. Bona tulang nami raja napi tu pulu sia lubang galung narumoda. Hula-hula nami, hula-hula namar hamarangi, raja simajutak, sial lupa julu sigupar, raja putar-putar siak kuta marom, raja siagia siat toru natibak dolok nabolon. Tulang na burju, molong nga mangarade hamu, anggo hami majalo haroromunung nga mangarade. Boru nami, molong nga mangarade, hula-hula tertulak tapabu hamu tujolon. Nga mangarade na sidan. Pabuamu. Oke, mau lihat ya. Jadi songoni madiamu permusing kami. Ala neng masuk mahorong hula-hula do tulang kami. Baik kamu majelo musik nah partisip. Baik damang mak. Olo tupai jalo ni alaman nami jalo kamu nang nama ngurangi sangamu. Hula-hula do tulang kami. Masuk mamu raja nami. Siap-siap mahina. Borunami asa mangaraya mo manjalo oras beritodi.
boru nami asa patarohamu hula-hula do tulang ta tunyana paturuhamu. Boru nami asa paturuhamu dalan paturuhamu dulat tu hula-hula do tulang ta. Pataromu tu hula na hula-hula do tulang ka. Pataromu. Boru nami asa pataromu hula-hula do tulang ta. Asa timbang kudur na sila. Jalo hamu deket ta, jalo bagamu ulama. Boru nami. Hulayamu sengani majou horong hula-hula nami rajai raja napi tupulu sia parpara persea tulang nami rajai napi tupulu sia lubang galung narmoda tulang robo nami rajai raja sinurat sia nujuk taduk lagu boti bona tulang nami rajai raja napi tupulu sia lubang galung narmoda hula-hula nami nama ramanggi rajai raja si maju tak sia lubang julu si gupar rajai raja putar-putar siak kuta marom rajai raja sia gias sia turun natipak dolo nabolun molo tuk swadong na tapala masuk do pehamu raja nami rade do pehami majalo haroromuna alai molo nunga masuk kamu raja nami mauliate ma jai songoni manang di hula-hula do tulang kami buat tulang tipak behudulamu songoni nang boru bere nami sabar kamu dong asahutata hula-hula kadong asahutata sabar kamu dulanna molo lunga tipak molo tuk songoni peparpeang tulang nabur julas marohamuna botima jadi partikeno pinasama mo sengang itu amang boru tuamu Mulai tema di hamu ula-ula nami raja Bajaitan takas di pakateta di namar husip ala parpudi do tu penganten masuk tu bagas gedungon buha raja nami isi mahita nama haumara namang nama korahon katahon haumara namang korahon hawi mamang boru no, raja nami hula-hula mulai tema horas ma jalagabi boru ni Utara Barat asa idahamu ma kesiapan ni pengantin dohot songoni kita boru ta sabar kamu hasiapan na tua-tua kedua belah pihak orang tua kedua belah pihak molodong nga mga rade asaway kamu ko di siya ni songoni nang boru dame sabar kamu nga alana bobo ni amang boru ta Utara Barat nga mangarade na sida
Kabe? Amata raja nata soripada nalihat nalolo nahu parsangapihami sa luhuna. Nang dihita paparan niya puta si Raja Nabarat saksongoy madihula-hula nami rajai Raja Panjaitan. Saksongoy ma di sa luhuna para hadirin dan undangan. Asarap jongjong mahita ala na yang masuk ma penganten tubagas gidungon. Dengan hormat asarap jongjong mahita sa luhuna. Jongjong Maita, Jongjong Maita. Dinamajalo haroro ni penganten. Ngasiap mau lihat di hamu amang pargoci ala yang masuk ma penganten tubagasan gedung baik kamu ma godang dohot ede naho bartusi. Mau lihat Gabi Raja Nami. Mamuji aku di debatan. Oh,
mahita ha suhuton asa turuma medyo rumatutoru. Ala naing Roma hita pasahaton si pasahatotta. Tuhula-ulatta rajai raja pajaitan. Dihamu hula-hula nami rajai raja pajaitan. Nauli amang baru. Ala naing Roma hami pasahato si pasaton nami raja nami asa mangarade marajai. Nauli amang baru. Jadi siapa yang hasuton naing majalo tudut di bangano kita. Dihita namar rongat tubo para niyo puta si raja na barat. Jadi Tarungoy songon ma ninang dihamu mayamang hadoli kanatuto nami. nami. Rajai Roma raja sarang majalo tumati. kita. Hadoli Tarungan nami majalo. rajai raja habultahan. Hadoli nami rajai raja Tarungan babiat hasuton. susungkulon. Asa ti mahita raja nami dinapasahaton si pasatotta. Tuhula-ulata rajai Sampai raja tak dongan pajaitan. namu tatarungan. Jadi yang gohami amang baru ngamang arade. Mau lihat ma Horas Majalagabe. Buka plastik na. Jadi siya kita si ma na makatahon pasahato si pasahota. Ate, ido. Mau lihat ma. Dihamu hula-hula nami rajai raja pajaitan. Nauli amang baru. Diari nauli di bulan nadenggan di tau parasyanon. Las matuturo hatta. Ima tutu di nama jalo pemasu-masuan yang nakota. Anak nami nagabe helamuna. Boru ni rajai nagabe parumain nami. Nunga ho ripe tutu nasida. Di pasu-pasu tu hatta marhite huriana. Marhite naposona. Diari nauli nadengganon las matuturo hatta. Saha manauli, saha manadenggan, tupahan niya mata na martua de bata, dihita na marhula na marboru. Jari romahami tutu pamuro muna, si Raja na Barat, pasahato turu-turu si pangano na marsaudara, dalan nai matutu pasanga pukamu Raja nami, molo tuk songonope na boy tarpatu pahami, asa songon hata ni na tua-tua marohon nami, asa si titima ni si gopa golang-golang pangarahuna, molo tuk songonope na boy tarpatu pahami, natapasatami tuamu Raja nami, Raja nami, hula-hula nami, Raja Pajaitan. Tuhatta debatama nama bahi pasu-pasuna. Matutu. Sudah boti mahami Raja nami. Mau lihat yang mengurutus songon itu tutu adat na songon itu sonari nang Roma hami pasahaton dek ke simuduru dek ke saat asa mangarade ma amang baru. Mau lihat ya Raja nami, mau hami pamuro muna nung plastik, mangarade. Plastik nggak buka? Iya, buka plastiknya. Tatiop ma. Roma hita. Tadi Di Roma hita. Manjalo, buah-buahan ni hula-hula Raja Pajaitan. Tiup pamu. Jadi mau lihat mata do ketua mata perdengkan basai tak kaso tahilala di Asia-Asina bu hita Jepang di besar 5 tutu naung di pasatamu nak ketutu panganon di apalah di bahasa 7 nami sonari pe hamitong pasahaton nami ma dek simudurur dek sahat dek sahur asa saudura kamu tu doluk dapat mata nari bicar tuturua kamu saudara tetong dapat munatio Matutu. pangidoa maya tok tu hatai molo tuk songondok penawe pasaton nami tu hamul belas maro hamu songondok na tu ma si titip ma siopa golang-golak pangaruna tuk songondok penawe pasaton nami tu amang buru nami las maro hamu mau lihat ma tu hat nama harus masuk Horas, Budi mah masih jalangan mak, masih jalangan. jala kau Second. Habu masih jalangan. Ngamar pirik tok si panganon nanti, emang Raja nami. jadi hudul mamu sana Jadi ya kapetugas non unang jo naik tugijang ate. Kapetugas na pasatu tulak sulak na tabu. Jadi dihamu Raja nami, hula-hula nami Raja Pajaitan. nauli amang buru Ala na yung marsipanganom mahita Raja nami. Heray sema na mamilang tangyang. Bayro ako na nalahamuro na pato maon, hamu man na mamilak tangyang. Pinasama to amo, buti ma. Ido ate Raja nami. Muli ate ma, hujalo hami may. Jadi ala na yung marsipanganom mahita. Asa sonang be mahita di hudulatta. Asa dibuka dohot tangyang. Dia kana nasa hudul lo pe asa hudul be ma, sonang be mahita. Asa dibuka dohot tangyang marsipanganom. Jadi pinasama tuanak niba si tua tuko Huta Barat. Jadi songoni mahita salut na. Adorak so mars panganok kita parjolo mahita martangyang. Ale Tuhan debata pardengan bahasa perasirohan sumurung. Tama mahami tutu
madok mauliate tua dopa muna badie Tuhan. Allah huilala hami yokon hami do dengan nibasam tuhami sedarion ima na mangulaon nami. Siyan nasagutan Tuhan na mamuhay marsibuah buhay idongani asinurham gabeboy mardala do dengan. Jalan nakikpe Tuhan nung diudurhon hami anak nuriham ima anak nami do paruman nami lau majalo pasu-pasu perbagason sian na posom ibagas jorom Tuhan mauliate ma upasat roh nami ope Tuhan sonari nung ditarion ho hami tuingan anon hami si Raja na Barat dot na hoot kami saluhu na Tuhan mauliate ma Tuhan nung sa kami non imanalaw manguruti ulaw nami ima nanos pastor nami Tuhan tuhulaw nami atok Tuhan anon dilon nami tiroi mahami ajari mahami Tuhan di namangulahon asa boy mardalan ulaw ni do denggan jala marsangap guar muna badiay jala las ni rohama di hami Tuhan saunari nung ngarade sepanganot di jalo nami dang alani gogo nami Tuhan tung alani asni rohamdo di pasu-pasu ho hami terlumobi ma hasuhuton Tuhan debata Jehovah adorak supang kami Tuhan pasu-pasu mas bangon asa makoron hagogon asa boy hami mangulaon anon lon nami atong hupuji hupasang pamya guarno madai om matang yang ngami Pangiduan nami na hupasa tami tuho di bagasan guari anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Jadi songon ima dihita saluna mata raja inatta soripada songon hatan sepangano madohonon si titi masih kopa golang-golang pangarahuna duk songon pena boy di parade hasutu belum nami las maro hatta majalosa mahita. Jadi songonima di tadi pasa tamang porter na ketudu-tudu sepanganon. Molo tung di joloni hasuto penara mangadobi meta naramat jalo meta di sini. Mau lihat ya? Dihita na marungat tubo paparan niya puta si Raja na Barat boru do bere suasang ima dolong asahutan nami tajalo do dekke na pinasaha ni hulaulat Raja Raja Pajaitan molo tung di jolo ni hasuton naung rap di jolot tamaite horas ma jalagabe. Dihamu hulaulan nami Raja Raja Pajaitan. Sosongonima di hula-hula nami, horong ni hula-hula do tulang. Neng Roma hami pasahato sulak-sulang natabo, mangadade mahamu raja nami. Petugas na pasahaton sulang-sulang natabo, asa taro kamu. Hujalo hami do deke siuk siya kula-hula nami raja-raja guguk. Hujalo hami do deke siuk siya tulang nami raja-raja pasaribu. Hujalo hami do deke siuk siya bona tulang nami rajai siya turi. Hujalo hamido deke siuk siya tulang rorobot nami Rajai Raja Saruksuk. Hujalo hamido deke siuk siya kula-hula na maramarangi. Rajai Raja Sibagariang, Rajai Raja Marbun, Rajai Raja Harefa. Molo tungadong dope diakka pajo ni deke siuk na so tarjaho kami sianon, rade dope hami namat jahaon. Alay, molo tung donung sikop, horas ma jalagabi. Adia deket tay. Oma Oma deke tuha dolinami Raja Raja Tantumadi. Oma deke tuha dolinami Raja Babiat Sisonggulon. Oma deke tuha dolinami Rajai Raja Hapol Tahan. Di jalo hami do deke siu siak hula-hula nami Raja Omadeke Nabi tu boru doho bere nami Raja Nabi Tupulu. boru ni huta barat boru doho nami bere Raja Sinurat, bona tulang nami Raja Nabi Tupulu. Hula-hula nami maramaranggit. Raja Simajuta, Raja Butar-butar, Raja Siagian. Mulu tungadong kepauna sohu jaho kami sa julur radi do pehami majauta. upasatay ma dek kelopan tu hula-hula nami Raja Guguk dek kelopan tu hula-hula nami Raja Guguk dek kelopan tu tulang nami Raja Pasaribu. Tu tulang Raja Pasaribu. Dekelopan tu bona tulang nami Raja Siaturi.
Dekelopan tu tulang rorobot nami Raja Saruksuk. Dekelopan tu hula-hula namar Hamarangi Raja Sibagariang. Raja Marbun, Raja Harefa. Tapasahat. Molorong deke na upasatami di hamu salu na horong ni hula-hula da tulong nami deke leopat doi raja nami. Deke bagaimana? Kau majahon? Mada deke lopat tu itan apa katu pas apa Paris. Ya, pokoknya bagi memang Deke tu dongas sahuta. Coba bagi. Nabal gaibat senudu nahi. Coba nudu nahi. Deke tu dongas sahuta. Deke tu dongas sahuta deke. Pasal deke tu dongas sahuta. Deke tu pangulani huria. Deke lopat tu pangulan Nuria lo kamu jo. Deke tu ale-ale nami. Tu kainata pasata. Deke tu ale-ale. Songon nama dongan Jadi hasu tu mamajo molo dihita paparan ni guru hinoban. di keluarga besar Huta Barat, juga keluarga besar Panjaitan. Omba deke tuang gidoli nami Raja Sibiung. Bersama Boru Panjaitan. Deke tuang gidoli nami juara monang. Jadi di kita untuk bolo narong dorison. Deke siarom mata buat. Deke lo pamangan. Horas majalah gabe. Amak pada nami badamang musik nalo-nalo nia sa tabu masuk si panganono. Gabi Raja Nami. Bersama Boru Panjaitan.
Yun man anak ko o tondiku naman sikulay ama asa jupang mudamang akan pinarsitan si tami ay soado si leonoku kau mamanaan tapanjayani Olan masikola na boy tarbahendang iho anak Odo abang sing otonu Wala na wali siya na amang Mangarokongan Tudos mai anak hasiaku Haron kasta sinurat ni abang Tudos mai uling-ulingku anak hasiaku Baik, terima kasih buat Elizabeth Boro Panjaitan. Kodan dulu, thank you Riku. Salam dulu tulang Frankie. Salam tulangnya, salam. Baik, sambil menikmati hidangan yang telah tersedia buat keluarga besar Huta Barat, juga keluarga besar Panjaitannya. Satu request buat kedua mempelai yang Salah gunanya nauli. salah gunanya mang. Kebetulan ikaw netiyon din na lagu pengantinon. Dongan Madua. Gudang-gudang alang kamamangina. Nadi patupan yang asuh untuk bolon. Doho. Keluarga besar Panjaitan. Di padamu Tuhan ini
saripada molo tung adong lupe namangan diturus sumamangan ulaw non asa mardalam saterusna. Jadi dihamu raja nami raja Panjaitan ala dihami ulaon molo dihami adong ulaon sewe nami do tangiang penutup mangan. Nauli Jadi, Mang Boru. sepakai aja pertikan. Nauli Mang. Jadi penutup tangiang penutup mangan. Pinasa ma tu abang si tua Jackson Huta Barat. Jadi dihita salu na ala naung sipul hita mars si panganon. Tamado hita madok meliati tutuhata martangiang mahita. Marula-kula dohami madok meliati dihasang apa muna badie ale Tuhan. Di siala asi do holongi roham. Nungahu persaulio kami si panganon si inimon. Na di paradini hasuhuton Tuhan tamado hami madok moliate tu adupanmu Tuhan alani bahen ma si pangano si inumon nahupang kami do nahuhinu paming gabe tauhahipason gogo di na manguduti akasiulaw nami Tuhan Tuhan satokin nai naing pukaw nami manguduti ulaw nami ima na pinukan ni opo nami si jolo-jolo tubo na somaralo tu hatami Tuhan naing hami majalo doho mga lehon uhum ni ada nami Tuhan alani ro maho di tonga-tonga nami marsaur maho di roha nami asa talup sude marture doh dinggan akka nawahatay hami do nahulog kami alani Tuhan marsoba hami tu adupa muna badiai ho mana majonjongi ulaw nami dia pala ditikyon alani marsangak maho di ulaw nami go puji-puji mahu pasatami tu adupa muna badiai hola mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amin. Jadi pertiket kus bahasa taima Tuhamu raja nami. Mau lihat Mang Boru tutu tahu duti majari nak kita kasdoh jalo hami tudu-tudu di sipangano na Mang Boru tersongot dia pertordengyon pinasa ma tu Mang Boru. Mau lihat tema dihamu raja nami ula-ula nami raja Panjaitan. Jolo isiat hatanin na asa jolo isiat raut. Jadi tak kasdo raja nami upasat kami Tuhamu tudu-tudu di sipangano ni asa hamu manian na mga turhon dot na mangulahon. Ima Mang Boru jadi ala tak kasro taboto ulau tao di hutamuna do jala kaula-ula na makabrasro raro aku dia mana masa hutanya mau berubah mata ulau pinasa ma tu hamu na mga tur. Buti Mau ma. lihat tema dihamu raja nami jadi hami mana mga turhon dan mangulahon. Nauli Mang Boru. Jadi molo na masa di hutan nami raja nami molo na marhodongi molo osangi dihami mai raja nami molo na marhodongi ulak ni tadok ni raja ima Ima na nauli. asing nai si bagi dua ma raja nami Nauli tahu lau ma. si dok boti mahami Jadi boru nami satu sok kamu asa dongani hamu. Boru ni Amang Boru ta. Boru nami. boru nami Ay, isok dia, kita Boru nami. Satu sok kamu dongani hamu. Boru ni Amang Boru ta. par catering bantu hamu mahami asa hatop ulau tahun di nama bagi Jabbar di nama bagi tudu-tudu di Sipanganon par catering doho boru Jadi- nami urupi hamu hami olo bola plastik anom man om majo par catering piring plastik parang doho sakalan asa buok kamu tuh son dia mah tempat ni ahanon odo Jadi boru nami asa siya kamu piri katok plastik.
Nyodo, ada piso nyo sanay. Ngadua, be. Per catering arong do, namang urubi hami. Tusom majo hamu inang, amang, ito, per catering. Sa boy jo dibagi, tudu-tudu si panganonon. Mabagi majo, mabagi. Ano pe? Oh majo saya majo. Ah, nganyon, tempat na. Nah, nyom, arong ka per catering. Buat majo osang. Oh lo, nyan akan nabuhe si Bagyo dibagi majo langsung. Olando, ulunado. Bagi dua. Ah. Pematu sih. Emak sabola bagi dua. Bagi dua. Gulunai. Bagi dua. Unang garis. Setabi. Itu non si tari parone raja ulah deh. Yo, hati-hati na. Mau di bos saudi kate. Yo sari to, iya. Pagkita pasatan. Sudah terdah. Sada dua tu luar maju. Kau pasama ni tukang di berteribu. So ini mata jadi Om Majabar tu hamu amang baru nami. Mulai ate mari hamu ulah nami Raja Panjaitan. Oras Majalagabe. Oras. Jadi baru nami asapatur hamuon, suku kamu tuh hami, songodian nomolo dang ibu tamu. Uluna. Baik. Jadi pinasaha ma tuha suhuton Hula-hula imano datu tulang dah baru sada dua amang anak niba, ngadia amang Nixon Utabarat, Boru Batuara. Di nama jalo tupak pangarupion, tuhita hasuton. tolu bagian. Para anak, nunga. Murah men, nom. Jadi begini tulang na pitupuluh. Jadi suang-suang lima dihamu nau persangapi hami amat taraja dot inata soribada. Raja na pitupuluh tolu dah. Baik kamu. Dihamu dong atubu nami si Raja na Barat. Boru dohot berenami. Tolu dah. Dong asahutan nami. Sampai hamu na. Ale-ale nami. Pariban nami.
diamu amang inang, di pangolion ni anak namin di Tikyon. Arop situdulo roha nami di pangurupiyon muna, di panupahuyon muna, tuhami hasuhuton. Alanipet tong amang arong do hata namadok, marsiami namin na songon lapak ni gaol, marsi tukul-tukulan na songon suhat di robean. Posdorohan nami amang dihamuak ka na makaholong ihami, asa partikian, romahamu amang dinalaw mangurupi, panupahyon di pangolion ni anak nami di Tikyon. Suang-songon ni madiamu amang pada nami. Gabe raja nami. Nanaing mangido pangurupion panupahyon mahami itu kadong sa Gaul uda raja. dong padong tubuh asa pay damang ma musi na obartusi. Gabe. Musik. Baik, Sona Bangurubi untuk keluarga besar Oma Utabarat. Jabar juga keluarga hula-hula besar nami Panjaitan. Rajai Raja Napi Roma Tubulu. kita amang Pasatamu. Bangurubi Hula-hula. Laut Raja Akon. Tumpah. Tulang Raja Napi Tubulu dua. Tulang. Tulang bawa Raja Sinurat. Sinurat. Tulang. Jong-jong Meita Mangina.
HKBP Ciledug. Maka pengumuman kategorial boy bergabung di son. Naneng Madoko Kata mewakili kategorial boy Tujolo. Sian seksi Ina, Ama, Lansia mewakili Perhalado. Mewakili Akapunguan atas nama HKBP Ciledug. Tujolo mana sudah? Jadi pinasama tu saluhut perhalalo di HKBP Ciledug Resort Serpong. Iya. Memang. Mulai tema dihamu amanami inanami keluarga besar Huta Barat, song ni manang keluarga Parjaitan. Di son rodo hita sian salutna ruas ni HKBP Ciledug. Aperhalado kategorial do takapunguan. Alani neng pasaton silas ni rohanami dinama kalasok kita ulauta di bagasan sadarion. Alani anon di Pasipul Amang Paditama na parjolo akapunguan asame lapor matujolo. Sian parjolo ma sian seksi ina. Sudah ya. Baruan non seksi ama. Dah selansia dong. Danga dong. Sian punguan dos roha enggak? Iya sekalian aja kan kita juga. Iya. Terserah mau misah. Oh ya. Baruan non sian perhalado lalu di paujung Amang Paditama sian huria. Song nima keluarga besar Amang Huta Barat dot Panjaitan mangarade mahamuna majakon haroronami. Mulate pinasama tu seksina. Salam Horas. Kami sian punguan ina paropuan jongjong di son madokon. Minta tolong kepada pemilik kendaraan motor B 3787 COX mohon dipindahkan menghalangi jalan. Satu lagi B 6147 VTO menghalangi jalan. Molate. Molate untuk Tuhan Yesus Kristus karena acara pemberkatan di gereja tadi pagi berjalan dengan baik dan acara adat saat ini berjalan dengan baik. Kedua mempelai bere kami Andi dan Sarah selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia. Jadilah keluarga yang baik-baik ya di depan Tuhan, terutama di dalam keluarga juga. Kira-kira seperti itu aja ya, biar singkat dan jelas. Selamat berbahagia ya. Ya. Jadi melihat tema di tuata di lasir rohata politikion khusus tu amanami amang tabara do inang ison do amang pajeta do inang ison masailah rohanami di ulota politikion alani lasir rohanami sudah do kategorial madokata. Jadi pos marohamu idongan itu hatta di uloton gabe tiur satu nang ujungnya non. Ba si donok kutamu taba malasuramu batar ringkas mahita marguru. Tuhamu kainang ison jujuhamu halamangon. Molo malas salahi laut renamu asal labta badinggan parsaron nami di punguan kategorial ama. Khusus ke pengantin kalian berdua kalau menurut Amang masih muda benar ya.
Tapi Tuhan memang telah mempersatukan kalian berdua. Tadi telah diberkati tadi di gereja dan kalimat-kalimat pemberkatannya cukup bagus. Ingatlah itu bahwa kalian itu sudah dipersatukan Tuhan, tidak boleh dipisahkan siapapun. Nanti kalau udah jadi ama-ama, langsung masuk punggungan ama Mang ya. Iya. Soalnya punggungan ama sekarang banyak lansia, udah tinggal ini. Dan yang buruh kami juga langsung nanti masuk punggungan Nina ya. Songonima nabu fasatami, kiranya Tuhan memberkati menjadi sukacita buat kita semua. Amin. Ya, selanjutnya tu Amang Huta Barat, Amang Panjaitan, aladong do Amang Huta Barat tabain khusus sian perhalado, interen hita perhalado don. Jadi nunga dengan dipatupa ka hita saluna, tukso sadia pe tupak naboi tapatupa, ba gudang ma pinasuna, alana song nido Amang, otikin na molorap pasahaton gabi gudang do ya eksatetek bolo saya manetek lang gudang do. Song ni manang di hamuna Amang Panjaitan ya tetap bersukacita lah. Nah untuk Andi dan Sarah ya tadi kita sudah sampaikan di gereja tetap berbahagia bersatulah selalu di dalam Kristus. Nah ini nanti ada tupak dari Huria Amang Pendeta yang menyampaikan. Silakan Amang. Ya jadi mulai tema di Tuhatta, mulai tema di Parsaurata di Bagasatikyon, Amang Huta Barat do inang, Amang Panjaitan do inang, khususnya buat anak kami, Andi dan Sarah selamat menempuh hidup baru. Sukacita kita pada hari ini, hari yang bersejarah ini, semua kategorial ada di sini, ya, baik punggungan ama, punggungan ina, lansia, dan juga Naposo Bulung juga ada Sola Gracia juga ada, khususnya dari kami punggungan Tongamuna Amang Parhalado ni Huria, las rohanami, songon las ni rohamuna di Bagasan Serion. Alani adong si pasahaton ni Huriata doho pribadi, songon dalan nami martangiang tu adupan di Batang, manupaki ulaonon. Jadi jago jalo hamuma di Bagasan las ni roha do roha mauliate. Ina marana rohaku. Amang permusik nami, ala rohami, lama dapoton keluarga Huta Barat, keluarga Panjaitan, baik damang ma, ngodang nami, somba ma jahoba debata. Mulai Mak.
Sarune. Kakak Hijaya. Sarado, matani ari bisa. Boyoi, manolagi sasude. Pertemuan Huta Barat Puri Roban, Koordinasi Jabodetabek. Jabar terus ada buat aneh-aneh. Jabar terus ada buat aneh-aneh. Jabar dukung Masih Raja Barat bola. Koordinasi Jabodetabek. Hubungan si Raja Barat. Puro sa Ciledug. Hubungan si Raja Barat di Ciledug. Jabar Kapolri HKBP Ciledug. Hubungan Dosroha Ciledug. Jabar Juhut. Anggi Dori Nami Raja Sibiyo. Jabar Juhut Anggi Dori Nami. Murah-murah. Komparan di Gua dan Raya dan Sina. Hijau madang-madang. 22 nangin, masih ada masih. Si ho no, maju pang doto, napang
Sabar doa itu, lepai mau
Ika ma tupunguan anak rantau ujung tanduk PRPNU Jabodetabek. Ale moluboy amang Cair nih. Cair. sana sila pangalong mga dulis pubit eh. Sana pima katahon nagsudi ma dabutan uli. Boleh ate. Mulai tema ya suhuton, mulai tema di basa tami itu protokol nama alia pertikion di hami. Suaksong ini, mulai te godak tong di basa tami itu hasuton tarlumobi di ale-ale nami Panjaitan dohot baru nabi tu bulu. Tadi di sok kami ro mendapat tok kamu isiala gokodo jojo muna naik pasaton. Nah dohot dohami marlas niroha di ulota di apala sadarion. Jadi tersongono peharoro nami sayang gia ma membuat selas niroha tu keluarga. Parjoloma kupasa tami sautik tu keluarga ima keluarga Panjaitan dohot itu baru nabi tu bulu. Jadi lae dohot itu nekin nunga di pasat ipatarohamu baru dehat dohot hela nakit tu gereja. Jadi puji Tuhan buai merdala sude ulau ni lasmarohamuna lae lasrohani itu lasmarohatta. Jadi yang giak ma tujulanon lam bata-bata maka salas ni roha jala suak songoni dilian nasehaton doaka kelancaran dusudia ka ulon muna. Jadi songon doidok ne tua-tua ma dohonon nami andor halubang main na togu-togu ni lobu, andor hatiti main na togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua main na upa hindi ngirim pahobu. Satu namar nini, satu namar nono. Demikian juga sedikit kami sampaikan kepada kedua pengantin ya. Andi dan Sarah, kalian tadi telah mendapat berkat dari Tuhan di gereja. Tentunya sudah mendapatkan ayat emas ya yang telah disampaikan oleh Bapak Pendeta dari gereja. Jadi kiranya itu menjadi pedoman kalian ya menjalani kehidupan ke depan ini. Tentunya akan panjang, tapi kami mendoakan dari ale-ale dari orang tua kalian mengucapkan selamat berbahagia. Sekiranya kalian ke depan ini menjadi keluarga yang berbahagia. So ni netuto madohon nami pinatikon hujur mainna di topi ni robean. Manak tu dia penah mo mga laka sa itusima dabotan parsaulian. Bitang narumiris mainna to bunna sumorot. Maranak pen mo hamuriris marboru biak tong torop. So saat isolo ma saat tuportean di Tigaras. Lele kita mangaulu saat sagawe tu parhorasan saat tu panggabean. Butima atasian hami. Bagi pemilik mobil Tupar musik nami. Ya, biar aja nami. Pemilik mobil Kijang Innova B1633 WOY. Kijang Innova B1633 WOY agar segera dipindahkan karena menghalangi jalan. Mau lihat ya? Naik pasaton silas ni rohan ami Ya, ami. biar. Baik damang mamang musik separe dedei. Baik nama ma lagu marolo-bolo. Gabi emang gabi. Pengarade mas siap bunguan persauta kolang nama malia. Dukawis siap bunguan arisan dosroa Ciledug. Pengarade ma bunguan persauta kolang na humaliang. Oke. Mau lihat tema di Tuhan, rodoha misia dos roha. Jadi napinukkan ni amang huta barat na julu.
terus ipuk kahami usek. Rohami di som mandok mauliate di dongani Tuhan ipas-ipas samu saluna. Jala rohami di som manaruo cek kontan. Siap punguata. Songoni malas ni rohanami di hamu saluna dan keluarga Panjaitan ate. Jadi mauliate madi Tuhan saya di dongani maulau non satu nama ngujungian non botari di bagasa kai pason. Ope pergoci. Kabe mang. Ala paribandi bado si Charles sudah teon. Ido. Ido paribaku don. Marga si majuta. Sahuta. Komandaku. Ala dong niol lem madokon mangido. Do. Aya. Perahu cintain na. Ateroron non hula-hulai. Siap bos. Abang Samosir. Kami bajuate. Amu persau tahun, kami persau tahun do. Bagak bag kita teh. Mau lihat mah dia amu nau persanga habi kami Raja Panjaitan, suang ini Raja Huta Barat. Bison kami sian persau tahun. Tong dos ni roha sian perburu amat Panjaitan. Anggota tahu Huta Barat, naki kami basahat sian huria. Jadi tung sahada pe hata nami an notu hamu ama Huta Barat do amat Panjaitan nate. Tung sudah bahita daputan uli. Jadi nahudo songono namang di hamu amang Panjaitan. Goko do si pay mau jojo si elusan. Di goko muna hami siat persahu tahun. Unga mernata pak kami di son. Jelas di rohamunai song nilas di rohanami. Asis ada anak sisada guru do hita. Jadi si dohodok kual tangyang nami tu amat tanah mertua di bata. Asa ador duka bina patugu-tugu lobu, ador hatiti patugu-tugu horbo. Nang sarumatu bahamu amang Panjaitan suang songoni nang amat Huta Barat. Pai hut pahopu sahatu namar nini, sahatu namar nona. Jadi buat pengantin, kalian hari ini adalah ratu. Ya. Kerajaanmu mah di Bagasa Sadarion, bahasa Batakna. Tapi ingat, pernikahan adat Batak adalah kudus. Segala sesuatu nah rumah tangga kalian nanti kami dari persau tahun. Karena kita
sama Bapak dekat ini dalam satu huta. Ada apa nanti sama kalian tetap datang ke persautaan. Nanti ada persautaan dos di Roha, ada persautaan dari Bapak. Kalau tua-tua bilang dua kami, mungkin di gereja tadi semua tadi pada ngomong. Bahwa di gereja itu tadi emang pendeta sudah bilang, apa itu arti dari pernikahan yang kudus. Intinya dalam bahasa Batak, upasa, nanti tanya Bapak. Bapak ini sering juga teman saya nih di pesta-pesta seperti ini kan. Nanti tanya Bapak. Dakkan yadirang menanapiak di tongani onan. Berdambuma suara sirang. Todimuma mersilunggoman. Itulah dua kami dari persautan yamangnya. Joni nang inang dah. Jadi masalah tahu siap kami. Atau alana sahuta doa amat tafat jahitan. Sahuria doa amat situa nami. Jadi suhamunda dua doa tanami tanyang nami tu mata dua di batada. Jadi posto parohamu las di rohamu nai tong dodang las di rohang nami. Si marhannya mata nomor tua di bata. Saya lema tu anak kotaun gabi rumah tangga sitiruon di nahumaliang nang. Ima siap kami. Amang kat dinami, manusia nami. Alahami sesimalungud dohami. Oh, ima teman. Bay majolo amang lagu dedegi. Gabi emang gabi. Ay matungundang.
Maulia tema di hamuna asuh uto bulun. Maulia tema nang dituhata di keluarga besar Huta Barat dot Panjaitan. Tarlumuwi may didongan nami lepat Jaitan. Rodo hami leku sia dongamu Persatuan Artis Batak mewakili Provinsi Banten ya. Kami torof sopiga di Soleh alana parbi siap pusat mungkin lagi di perjalanan memahami parbi nasian Banten. Gudang lekuna subuh hadir pada saat on memahami ini mang napi halak. Jadi songon geti ni lasni rohanami sesuai acara natabai biasana marede dohami sian parbi Banten salagu leku untuk pengantin anak naburju. Buat pengantin inilah lagu kami dari Persatuan Artis Batak Banten untuk pengantin berdua. Anakku Naburju. Anakku Naburju, anak kasih aku, anakku nala, ingot toho ama, dia kapodani, natua tuami. Favor hato namar sikolai tuluan nadao iyama benget doho ama benget doho manonada molo hui koto sulit rahe ama anakku Naburju burju hoko doi sude ama ditado silebani tangi aku do masai gomo sama anggiat bubaro hami ijalodo ama ijalodo tangi aki ama Ibeama kasih aku, anakku Naburju, bagosma tangi ambi, kumula jadi nama loni. Sia mina marsitu kol tukolan sama suhat binobeani dulam dao ama pangarat
yoko doi sureyama ditano silebani mauliatima tarok tutuhani binang cinalobiyama Jupang mudo ama Jupang mudo najinalami Ipe aman Asiaku Anakku nabutu 5 juta Mosman Tangi yang di Humulan Jadi nabani Angin maturai Sudah Muminam Sariyama Masih amina-mina masih tukol-tukolan sama suat di Romeani masih amina-mina masih tukol-tukolan sama suat di Romeani anak kabunju Songonima Nabu Patu Pahami itu keluarga besar Huta Barat Dohot Lei Panjaitan. Sian Parbi DPD Banten kami mengucapkan turut bersukacita. Mantap. Bagaimana hice-hice emang? Asal pasar tami itu Pak Nami. keluarga Panjaitan, do dihamu keluarga Huta Barat. Goko do jojo ina, jojo do si hutonon si ronon. Isok kami nungamar pungudison, song kita persau tahun. Tong dapat dianggap kami hamu persau tahun. Umma kami persau tahun dos ni roha. Dak tiga kami naron ba. Umma na pungunung adison. Mulai tigudang madihita di Tuhatta. Jadi nungata baik pesta na bulut, pesta na belga tutu di bagas sadarion. Nungata jalo tutu hata di Tuhatta siap pedita. Imana lapa borhato na kota. Ba mulai ate gudang matutu Tuhatta. Saya madihita sang apa dah gabiot Tuhamu terlawina tutu dami. Aso tebas sunguna jagar kita di persau tahun. Mulai ati gudang ma. Untuk manten berdua. Tadi begitu enak nyanyinya. Ya, ada itu na tua-tua itu ide isi dakingan. Jadi mulut manten berdua, buru pangguaran, buru pajaita, buru pangguaran. Ini pesannya tulang sama kamu ya. Pesannya persau tahun. Ya, tadi kamu kan sudah dipersatukan di dalam perkawinan menjadi keluarga baru ya, keluarga sejahtera bahtera ya. Satu pesannya tulang sama kamu.
Ingat mamamu terus, perjuangan mamamu yang begitu hebat ya. Jadi Butima kata orang kami sepersau tahun dulu di sale-sale main tu dulu semua mora. Kami sepersau tahun saya itu memang hagagabion dan tu memang hamamoraon. Matutu. Pinati ko tudur main tu topian. Bahasa itu dia biar mau mengalahkan saya itu sih pada persaulian. Saat ini solo mah satu butian, satu pangurura, satu panggabian. Saya sak matutu hita, satu parhora, satu panggabian. Saya tetong mai tadi ramoti oleh Tuhan. Butima agak sekali bersahut tahun. Baik kamu mah Pariban si Jakarta ena. Pariban dari Jakarta. Gabe emang. Jadi songoni mak dihita saluna molo sada pin na silo Pauli sada silo Pagadong molo tong sada pihita ndok ko sudewi na kunuli pinasaha ma tu sejen nalaw pasaton hatan na uli hatan na denggan nalaw pasaton perbini holongta mau lihat mau lihat ma di debata mau lihat ma nang dihita saluhutna punguan kolang na humaliang na balgai nang boy hita nuaeng dison rap udur marlas ni roha mangadopi gokkon jauh-jauh ni donga sahutata lae itu keluarga besar Huta Barat keluarga besar Aritonang Suaksongoni keluarga besar Panjaitan Omma Ari na paling marlas ni roha hita di laekku doho ibotoku di naukta lelek tapaima nuaeng sahak ma di tikyon marhasohotan bere jadi las rohat tate itu las rohat tate le sok nang keluarga besar Panjaitan di son
Omma punguan na pinagodang-godang na dipabalga ni Lae Huta Barat. So nang ito. Bereng mahami lae ito. Ison rodo hami rak marlas ni roha. Songon na dua-dua madohonokku tulekku do tibotokku. Andor halupa main na togu-togu ni lombu. Arwang hatiti togu-togu ni horbo. Penggek saur matua malekku ibotokku. Saha na mangiring-iring paupu satu namar nini satu namar nono. Buat bereku Andi ya dengan Boru. Tulang sangat percaya sama kau Bere. Kau sudah membentuk rumah tangga yang baru. Saya percaya apa nasihat Bapak terlebih hamba Tuhan tadi di gereja sudah dalam di dalam Bere ya. Andalkan Tuhan dalam rumah tanggamu nanti. Karena sukacita itu akan mengalir terus kalau engkau Bere mengandalkan Tuhan. Jadi dangganjang be dohonokku tuho Bere songon nidok nina tua-tua ma dohonon nami pinatiko kujur di tobi ni tapian. Tu dia berekku mengalaka saya tu si ma dapota persaulian. Dakka ni arirang na peak di tonganionan. Badam muna mana sosirang. Saya toktong mahamu marsiha holongan. Bitang na rumiris, ombun na sumorop. Anak periris, boru tung torop. So ini mah atas ya kami, amang permisi nami. Musik nama. Katan pil, las padu muamu tu biba belula. Tes. Oke. When I was a little bit you baby, my mind, oh, please better be no more. Sekarang pilihku, ibadah ilusi yang jangan sebagai makhluk sestina. Be no more. Sekarang pilihku. When I was a little bit you baby, my mind, oh, please better be no more.
lihat ma di Tuhan, mau lihat ma di Tuhan na torop. Pasaton nabi sonari. Mau lihat tong dohon nabi tu pihak Panjaitan. Mau lihat tong dohon nabi tu pihak Kuta Barat. Om mahita, om mahami asli ni asal. Sian sibak pahi. Tuk torop sopiga hami no aing naroot tu iberek kamu. Alay unang kayo makurangi di rohamuna. Mungkin adong si Dalia manang alasan na si Dabe. Pinasubuhi saat titikyon. Na manggohi gokodo jojo muna hami. Berek kamu maharoro nami naong disom mami sa luhut na. Tu ama nami dohonon nami mama uli ate toktong. Penuh sukacita hita sadarion. Ima naung marahasohotan pangguaram muna. Anggia madutu pitor jililiti ador, pitor sigoraon, asamu baguar muna unang amanian dibe, ale gabi opung ni sianuma. Ima pos ni rohata, ima tapasahat tutuhani, jala itu pengharapan bagi kita. Untuk pengantin, kami ucapkan selamat, udah memulai hidup baru, segala sesuatunya emang baru. Jadi, adapun nanti perjalanan hidup tidak selamanya mulus untuk boru Panjaitan. Andai kata pun nanti kata-kata ataupun tindakan si Andi Huta Barat kurang menyenangkan, kurang cocok di hatimu, jangan langsung pergi melapor ke Marga Panjaitan. Lapor dulu ke Marga Huta Barat. Andai kata tidak bisa terselesaikan lagi, baru Marga Huta Barat yang merembuk. Ini mungkin satu arahan bahwasanya Boru Panjaitan sudah sah menjadi istri dari Marga Huta Barat. Jadi harapan kami semoga cepat dapat momongan, penuh sukacita dan penuh kegembiraan di dalam rumah tangga kalian yang baru. Percayalah, mungkin ayat dari yang diberikan oleh pendeta tadi itu menjadi bekal untuk kalian berdua keluarga baru memulai hidup baru, menjalani hidup hari-hari ke depannya. Semoga cepat didapat momongan dan Bapak berganti nama menjadi Opung Nisi. Itu harapan kami. Jadi itu permusik nami. Kebetulan aku marga 5 juta bain aparaku majo La Paloma. Gabe. Gabe Bapak. Salí de La Habana, válgame Dios.
Halo, jadi dihita sian Baparan Guru Hinoban dot Sirajana Barat hita ma ise ma napasaton hata. Sahata mate. Jadi halo. Jadi dihamu anak nami dot paruman nai me dot paumunami. Dison rohami sian Sirajana Barat sejabodetabek, paparan Guru Hinoban sejabodetabek, dohot paparan ni Sirajana Barat sia kolang. Ima nama kalason, disiala nunga manjalo pasu-pasu parbogasan parum pahopunami. Dia nami dot paruman nami mauliate matu Tuhan. Ala nunga dilentiki dihamu pasaton. Nunga manjalo pasu-pasu parbagasan pahopunami. Saya dilen magajang nyubur dihamu dileon hahipason tuju alonon asa dapot tamu tibu pahopu asa gabe guarni oppu ucok ima tangiak nami. Jadi songon hatani na tua mau pasatami tuhamu andor hati ti matugu-tugu lombu andor hati pe matugu di lombu. Pengkeng sahur matua mahamu manungu panau pahopu satu namar nini satu namar nono. Jadi untuk pahopu kami untuk pahopu kami, ya pahopu anak dot pahopu boru. Di sini kami dari Punguan Guru Hinoban, Huta Barat Guru Hinoban sejabodetabek, Sirajana Barat sejabodetabek dan Sirajana Barat dari Kolang. Kami turut bersukacita dan bersyukur karena pahopu kami baru mendapatkan pemberkatan pernikahan. Kami selalu membawa dalam doa agar pahopu kami selalu menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, selalu menjadi keluarga yang berbahagia, mendapatkan keturunan anak dan anak laki-laki dan anak perempuan, mendapatkan rejeki dari Tuhan dan selalu diberkati Tuhan. Selalulah mengucap syukur kepada Tuhan agar kalian selalu diberikan kebahagiaan oleh Tuhan. Jadi kami di sini datang memberikan tupak kami sebagai tanda sukacita kami atas pemberkatan pahopu kami di sini. Jadi sohon hatani dato tua ma upasat kami tuhamu pinatikur mahujur di topi tapian. Saya tu dia hamu mangalaka, saya tu di tusima dapat parsaulian. Jadi bintang nina rumisma tombun nasumorop, ana pe dihamu tung riris boru pe tuk torop. Emis tambah tua marlinggo mansiboro. Tuhatta ma nasilon pasu-pasu hamu, saya di pasu-pasu Tuhan mahamu. Jadi amak pargo cinami, ala nek pasatan tupak kami, tu pengantin, baik kamu ma musik, kasihnya seperti sungai. Jadi parjolo ma sian Sirajana Barat, siap kolang. Baru ma sian Guru Hinoban, baru ma sian Sirajana Barat sejabodetabek. Permusik nami. Kami bang, Gabe Raja Nami. Mengalir
Jadi songonima di hamu nahu persangapi hami amat taraja dohot inata soribada saluhut hamu nama kaholongi hami ima dongat tubuh nami si raja nabarat boru dohot bere nami dongan sahutan nami ale-ale nami pariban nami saluhut tahe hamu namar holong ni roha tuhami maulo ate godang ma di pasah roha nami tuhamu amang dohot inang diakka panupang iyom pangurupiyom muna tuhami anggia ma toktong di bagasan hai pason hita saluhuna terlumuwi ma tuha suhutor bulon nami asa tongbok kamu di bagasat tangyangmu amang inang asa hipas nasida gajang umur nasida boye balason nasida muse akan adenggan nabi naem munai atong songon hatani si dua-dua marahoror Aisi soli-soli do anggo adat siada pari do tutu ianggo uhum. Alani mau lihat gudang ma di pasar rohanami tuhamu saluhuna nama kaholong hami. Horas Majalagabe. Jadi songonima diho inang parumain nami buru pajaitan. Dison adong doro tajalo panupahion pangurupion sian namar holong ni roha tuhita. Ima di ulaumu naung majalo pasu-pasu perbogasok kamu marhite-hite hurian itu hatai. Alani betong buat masa gudang-gudangnya. Ngerti bahasa Batak? Ambil sebanyak-banyaknya tapi dengan syarat. 2 jari. 2 jari terserah mau begini tapi banyakkan begini daripada begini cuma dapat 3. Ini ya. Ambil sebanyak-banyaknya masukin ke kantong suamimu. Silahkan. Zrup. Oke, tepuk tangan buat buru panjaitan. Silahkan masukkan ke kantong suaminya. Jadi songonima di ho inang udah di sota jala do panupahion pangurupion sianak kanamar holong ni roha tuhita sia donga tubuta si raja barat boru dohot bereta donga sahuta ale-ale nang paribata saluhut haya kanamar holong ni roha na sotar guarat alani jalo maon di bagasan las ni roha pargunahom maon di bagasan las ni roha Horas Majalagabe. Mulia tema di Tuhata, mulia tema dihita sa luhut na nalihat na lolo amat taraja na to seripada. Jali ala neng pakir nami partikir nami dihita sa luhut na tarlumoy ma di horong ni hula-hula tulang nami. Ina makatay hami dohot horong hula-hula nami raja-raja bajaitan sonang be mahita di hudulata. Jadi sosong ni mari hamu hula-hula nami raja-raja bajaitan. Pohara raja nami asa tauduti maulota. Nahuli tahu itu baru aku. Jadi mangido partikyo maju hami asa hami marjolo. Nahuli ulah kau mah. Di namar si pasangamak kami namar rongat tubuh terlubowi mar si pasaratahi hami poparan pun nami si raja namarot pamorua muna. Nahuli ulah kau mang. Mau lihat mah diamu hula-hula nami raja bajaitan. Dihita namar rongat tubuh poparan puta si raja nabarat boru dohok bere nak songai dongas sahuta. Alan ng pukota nama pakatayon. Di nama alusi si kuni hula-hulata raja Pajaitan. Asa sonang be mahita manginang di hudulata. Asa uli doho denggan ulau tahun di bagasan dame doho las niroha. Dihita nama rongat tubuh paparan puta si raja nabarat. Sada dohita songodayo mual dang mardua songodayo tuak. Si sada lulu anak si sada lulu boru dohita. Saluhutna namar rongat tubuh paparan dia puta si raja nabarat. Songon hatari si tutua madohonon mardaka bonana marbulung nang ratinga ulaw ni hahana do ulaw ni anggina. Takas matong dihami siapa paparan ni guru hinobaan na makosuhuton ulaw ta di baga sa sadaryon. Atong asa hamu mahahadoli nami raja tumadi hahadoli nami rajai babia sesunggulon. Hahadoli nami rajai hapol tahan
Marsadani Roha, nagabe Raja Pangalusi, di sisi sukun ni hula-hulata Rajai Raja Pajaitan. Marsadani Roha maamu Raja Doli, partikian hupasatai matuhamu. Jadi mulai ate matutu di hamu ang geduli nami. So pandok matutu nak itu di sondo hita na opa-opu. Hima siran jawarat. Di ang geduli nami matong hima adong akaw law na kanadenggan. Tar hima nalao mandok ahata hatanawli. Nalao mangalusi. Hima siraja dawarat. Sosunggulon hapol tahan parbaju hutabar partali guru hinoban dihamu matong ima ulaut sadarion ala sada do hitatong songon day nyaik ba nuay kusarok kami mo tuwang gaduli ima natumandi ho matong na mga lusi ima sukut-sukun hula lulata marga panjitan nuay kumasa tayo ma tuho anggia mula tewa. Mulai ate madihamu ahaduli nami Raja Sunggulon. Suak songon inang dihamu ang giduli nami Guru Hinoban. Di ulauta di bagas sadarion hujalo kami mai. Kami songon Raja na tumati. Nagabi mga lusian no suku-sukun ni hula-hulata Raja Pajaitan suak songoni. Di naraw manise sa luhut horong hula-hulata do tulakta. Hujalo kami may di bagasal ni Roha. Ope ala risordo na yang dah kumandani. Jadi dahang ma namangulahon ulaw ta di apalatikyon jala na manise anon di salut horong ihula-ulata do tulakta patikya ko pasama tudahang. Munate ma. Jadi mulai ma dihita na marang-marang gibo parando puta si Raja na Barat. Alas yang sadani Roha di batu juluha muau. Nagabi Raja Pangalusi di sesukun ni Raja ni hula-hulata Raja Pajaitan. Hujalo mai di bagasalas ni Roha jala hula horn di bagasad dame. Alay marpos ni Roha do hita saluhutna. Asa ajo nok mamud la buku molo tungarong akan hurang lobi di pakatayokku. Nangek mau goitamu asa ding gambar dalan utao ulau taun. Jala asa unang dipe ada na binukan yo puta si jolo-jolo tubuh. Soksoni ma diamu na paneran name akai nata soribada. Mangiro hamido gomos asa tapaho mas tokin. Sadinggan ulau tahun tongam ulau tahun berdalan. Soksoni dihamu na buru name. Jonok-jonok mamu dia birang nami abang buru. Asa dong suruh nami di namang udahon ulau tahun. Soksoni dia mau pada name. Saring gambar dalam ulano di bagas las Roha. Tina makataya hami do Raja ni hula-hula nami Raja Pajaitan. Saur-sauri hamu hami amang pada nami. Soksoni ma dihamu na saluhut na nau parsang api hami. Raja ni hula-hula nami do tulang nami. Raja ni hula-hula nami Raja Guguk. Tulang nami Raja Pasaribu. Bona tulang nami Raja Siaturi. Tulang rorobok nami Raja Saruksuk. Hula-hula nama raha-maranggi Raja Sibagariang. Raja Marbun. Raja Harefa. Raja nami tulang naburju. Satokin na yang mulan nami mamakatay do Raja ni hula-hula nami Raja Pajaitan. Dang barani pulut tami Raja nami tulang. Mamulayak kapak katayo nonang kurang jolo tak kasih ami main nganak tipak parhudul ni Raja. Wah Raja nami nunga tipak parhudul muna. Ano ditikina Raja nami roro hai majalo panuturion paniroyon sianamuna salu na Raja ni hula-hula nami do tulang nami horas ma tulang. Jadi songoni ma Raja nami nunga mangarari hami di nama ngalusi si sesukun ni Raja partikiok pasat time atu kamu. Mau lihat mamang boruh si Raja na Barat partikian di pasat tamu tu hami sonari pejalan nami lo sahu majo partikian sahu pakai hami. Jadi songoni ma dihita. Nggak dapat tikina dapat dobasna
hita si Raja Panjaitan, martibi Raja, Raja Dogor, Raja Siponot, songoni na Raja Sisanggut. Sadado hita songod daya muldang mardua songod daya tuak. Takas do songod dia Raja Tai. Tak saya tapama sabe tutu, tinalik kuli-kuli haduhuli, tak saya tapama sabe. Songod kasir Raja Tai mak songod nani punuson ni, bidang adat sejabodetabek. Anggo Raja Pangalusi, Raja Panise, non nagabe Raja na pinutujulu di hita si Raja Panjaitan. Pinasahap mak, tuna tua-tuai, Letnan Kolonel Purnawirawan Alpare Panjaitan Mangalap Boru Raja Boru Sobing Manang gelar opusi Priscilla Doli. Songoni ma dihita tong boru bere nami terlupa doka sauta nami asa tabua bema hudulata alana makatai ma akaraja. Jadi open yang tua upasa ma tuna tua ulah damang ma di baga salah sedera ope partikanon upasa ma tuna tua. Maula tema dihita na marungat tubuh si Raja Panjaitan si Opa Amay na pardolo may martibi Raja na paduahon Raja Dogor na patuluhon hitamay Raja Siponot do na paupaton Raja Nianggita Raja Sijanggut didos ni rohata dihatahod damang nakin hamuna amang namang uluon ulot dari tadarion protokol video tutu bolo dihita Panjaitan dakta ulaho betinalik kulik-kulik tari daholi-holi holan moto dihita sada siop pasaong 240 molo tuk sahalak pehita na makatahon sudah may tatong dapotan uli asaipe dos marohata dihamuna boru nami bere nami donok kamu tulabung nami on etak tungadong si tariat tonon nami, si donon nami tu amuna asa hatop patop hamu mangulahon. Takas do di sekyon nunga hampir jam 3. Jangan jam 2 lewat 10 menit. Kamulai udah onon. Alani asa tapahibas dia kena mangulahon adat do nama jalo adat kita. Do raja nya mang boru nami Raja Huta Barat. So ni manang dihamuna do sautan nami. Tu somma hita. Asa rapita mangadopi lau manukun raja ni amang buruta Raja Huta Barat ahado nanang joton ngasida dia ulaut dari sadar tarsongoni ma buah hita tarlumobi dia muna no persangapi hami hula-hula nami Raja Napi itu bulu tulang nami Raja Napi itu bulu tulang dorobot nami Raja Sinurat bona tulang rami Raja Napi itu bulu do hula-hula siak kami nam hamarangi. Raja Simajutak, Raja Butar-Butar, Sian Sigaul, Raja Siagian. Raja nami Raja Bolon hatai na tua-tua nama dokon. Bulung ni bulu duri na sajok kal 5 jari. Hula-hula na bujur hamu tulang. Na tutur mengajari hami. Dia kaulon nami tarlumobi. Dinaneng manak katai hami do amang buru nami. Buah raja nami. Nunga sikop hutula di hamu mau lihat ema anora janami di partikian adong do tikina sukunon nami hamu padu nami aka si baturio don akan asik tu hamuna hula-hula do tulang nami songoni mana janami coba nami tu hamuna hula-hula nami nahuari hami nakin mau lihat ema janamu Bohamam boru Raja Huta Barat nunga mangaradi hamu. Nunga mangaradi hami Raja nami. Mau lihat amang boru. Hatarina tua-tua nama dokon martahua ina jabu mare di bona ni di Banugo niari. Rohamunak tutu mangaradi tu pau nyamat atong mula jari bor mula jari. Asa artia de na mula niari. Si pasa bona di bulan. Naik makatai mai tamang boru. Pasa amang boru kumajo pinggap panukuna botima. Ngauli Raja nami asa baris-baris ni gajah di ruang pangaloan. Molo marsuru Raja ikut dolang olowan. Molo nyolowan martaba-taba ma akka pangoma burname. Pasat tamu pinggap panukuna tu Raja. Tapuk ngai baik kamu tujuh ni Raja 2 tangan baik kamu. Mau lihat mak amang boru. Nauli Apa tongon
di hamuna mang guru nami, dia tahu na pasahat pinggap panukunan, bere nami nanggula parhusip. Martaba-taba matong akan nauli, akan adengan, dihita na marhula boru, tarlumobi di hobere parhusip nanggulan. Jadi mau lihat di hamuna amang nami Raja Huta Barat. Di son nunga tedak pinggap panukuna kujalo hami marhite pabay namuna di ulauta di hari sadarion ngima pinggap panukunan. Namarisiyon amang baru parbues ribu-ribu asa pirim main napokti baul-baul atau petalongan. Pirim atau dini amu amang baru nami sungon nak kami tulang guna. Saya dulu lumat tong pas samotan. Matutu. Di son laus marisiyo dari bek kamu napuran. Debam mau ditoba hasoloan inata suripada lomoni amat taraja. Asa ipenuan napurat tano-tano in narangking masuranggongan namang buru. Badater na sugop pada ada amang buru. Ada itu dita masonari masih gonggong. Matutu. Di son laus marisiyo di bek kamu ringgit sido sora. Manang ringgit na pinupuan di pamareta. Rupiah mau di Indonesia alai ringgit mau di Malaysia. Amang buru marhite na pinapumunan son. Asa orang nami matong. Binangan shopping man na nilok ang itang runga. Susanggar matong apori tuluang masatua. Sinun mapinanya mang boru. Sa atong tungnaw tua. Oras padala-dala. Mangomonang atong par 3-3. Amang boru Raja na Burju, Raja Huta Barat. Leo kaumajotik dirihami. Lamang aturhon. Asa huwat kami toro siya pingapanungan. Ang tuwat tong ngalungaru amang boru ate. Nauli Oras Raja mahita nami. sa luna. Jadi soonima dihita na marhamarangi. Di son hujalo do pinggap panukunan. Sian amang guru dari Huta Barat. Ima panungkunan na uli, kunan na denggan. Saya mau kubuat tuhamuna kadamang sa bulan siamun, las marohata dihamuna dongat tubuk krison. Songoni manang dihamuna dongat tubukku na sa bulan habirang. Pinggap panukunan na tadalo sa kudaulata, ang matong, manupa amata mertua di bata, ditabayak kaparsorian, doa kabangunan, o matuna muna. Alayang ko na sa sadaon. Hatari na tua-tua na madokon, idurungin na si Tuma, dapat si Bahut. Anong pangalabog na, pinamasok mo sa tuwaju, ano po yung makadate? O dati ma. Asabi pirmang baru, Nauli itu lang. mamerek kita di partikian. Hatari na tua-tua na madokon, ogok sa bangunan na. Ula-ula ni Pargotsi. Mula mabangga panukunan na mang baru. Gabek pinggap pangalabusi. Marisio sada, asa sada, hamuna mangarusi sutkutun nami. Tarsoni maboru nami. Mau lihat Raja nami nung atakat sujalo hami di son pinggap pangalusi. Do sada odolan na ringgit si dia suara rero na tua Matutu emang baru. Raja nami molo lau tu lo bisik kami ko bolusor do pitubosi. Ala nunga pasatami tu hamuna pinggap panukunan. Mula matu hami gabe pinggan pangalusi. Do sada si ringgit si to suara. Asa sada hami. Raja ni pamuromu na songod dayo mual. Mangalusi si sukun ni Raja Posma rohamuna Raja nami. Hami bapareno pun hami si Raja na Barat. Sadado hami songon dayo mual. Jadi di tapi nama dongat tubuh. Paparino puta si Raja na Barat. Nung atajalo ri so pinggap pangalusi. Si Raja ni hula-hulata Raja Panjaitan. Asa sadahita mangalusi si sukun ni Raja. Tungaw pe na yung makajution. Sadama rohat tate. Wajuti mate. Mauliate madihita saluhna. Akaroak tubuh hagabeod dihita saluhna. Raja nami tulang na burjunong nga mga radi hami di na mangalusi. Si sukun ni Raja. Mauliate maamburu Raja na Barat. Di ulauta di hari sadarion naktakas. Di pasahat tamu amang buru nakit hami panukunan. Nagabi mula matu bang buru namak di pangalusi. Gabi may ta aku inahoras. Tupaw na puta matua debata. Yang ngatalu di mga kita amang buru. Marhite si pangano pinamuno doktong. Ima marhite. Sagap marlupajut. Sobuan na mulus ay sitio-tio. Asado hono namin ma amang buru. Balko na marhalto ma. Nandiagata di Robian. Oras na Raja na mga ton. Tugabi na matok di hamuna amang buru namin na pasahaton. Matutu. Asay pinuhan namang buru. Hatan si pangano nok pinasa una nok pa sa kami.
dia malakkan na, dia maudok na, dia mahatana, dia manindok na, takas ma dia tahu namang buru na dana, Huta Barat. Butima. Mauliate marajani perjulu mahita madok mauliate tomata nomor 2 di bata. Alani denggan di basana di hita saluhutna. Diring-iring do hita jala di pasar hita di bagasa dame di ingananon. Raja nami tulang naburju macai lasroa nami. Dukuber kami rajai Roma dapat kami dak kurang manang naha. Hipacamu raja nami. Sebalige satu tanami silidungon. Nang aduk kurang mangnaha. Hagugun itu hadai. Raja nami jalober kami buhini raja do takana tulang nami minar-minar tir-tir pameremu macai lasroa nami raja nami si panganon susadia nang tahalaconi raja nami dang nama kulit kami ido peditikior raja nami nabuhi hupatu pahami lau pasang apok kamu raja ni hula-hula nami melutuk pedidokok kamu hami raja nami nama kulit tanya kok kamu mah asa tabano hulit tami asa ngia tujuluan nyarion adok patu paun nami, lubi sian nahu patu pahami di bagas tikyon. Lau pasang apok kamu, raja ni hula-hula nami, do tulang nami. Raja nami tulang naburju sip sakanon na susadia naung ta asagatoni. Sasima tutu rohani Tuhan. Raja tutu mangbaru. Asaronon nami ma berbau taduk, berbau huli-huli. Asa godang masih butong-butong, otik si beritodi. Si panganon na susadia raja nami di pasu-pasu Tuhan. Asa pamurna semua itu lagi saudara tu boi si pasidak panaili si banyak kuli-huli dihita salu nasarono nami maraja nami bakok namal hal toman ya gata di robian horas maha musaluhutna raja ni hula-hula nami do raja nanot tangmuna mangaton si panganon na suseriai ditabay Tuhan dihame na pahom tinamanukum marajai si Tuhan di si panganon masak na suseriai dono nami maraja nami panggabi parhorasa do raja nami sidobuti mahami. Mau lihat amang buru na burju. Di naung ditariya cok kamu di udahota dari sadadok kape panggabi parhorasa do. Ayah marakup menauri na denggan amang buru. Ukup soal na berdala tak soal na berdala. Asa takas may na purba. Utakasan ujak kola. Takas may tanah madu matong amang buru. Tumakasama bulong yang mamora. Si takas ni panggabian. Si takas ni parhorasa. Hataw na amang buru butima. Mau lihat raja nami, ikor malah bopus kami raja nami membegatan di raja. Saya ikor tak kasih kamu, diduduhamu nadi rohami nian raja nami. Tang nama muka dia kapar todong be tahun yang hami do tu marga Huta Barat tu pajai tam mulai sena jolong atau kulola nami kamu. Apalagi mu saya beremuna nih do tong pamuro nami tinggal martaba-taba raja nami akasilas noralai nak raja nami. Asarono nami ma raja nami. Tangan do botohon ujung ngajari-jari ujung ngai marsi kacang-kacangi adorak so pajojor hami raja nami nasolot tiate nami nagopang di pusu-pusu nami perjulo maju hami marsatabi atik beharong nahurang lubi di padohan nami raja nami nanget tuturihamu hami raja nami paumu ruomu naon raja nami tulang naburju diakatiki nak salpu nungarohami madabotor raja itu bagas ni rajai imana tapamasa di udaut tadi pangarat tonon dina badua hata merhusip maulati maraja nami ukap do pitu ni bagas mudo rohamuna dina majalo hami pamurumuna Huta Barat hobar tu na badua hata merhusip pita raja nami dina mangarang-rangi nasugut di pernakok ni matanyari nungarohami marsoba tu rajai tu bagas ni rajai imana marseraba pagi imana lau martanya kita raja nami lau pabor haton anak ni doh boru ni huriai majalo pasu-pasu perbagason siap bagas ni itu hatta raja nami tulang naburju baca do Tuhan nung ngari batulus sakap ni anak kota do sakap ta saluhuna nung ngapa romain nami boru ni rajai jala nunga helamuna raja nami anak nami raja nami tulang naburju mulai dok na tua-tua ini stabora do sikoro si duhuta somot-somot. Bamaluduk tutuni alak boru ni raja ikut pasahatom masih namot. Songo sobani uhum sobani ada tuaka raja ni hula-hula. Raja nami tulang naburju di namangi do mangele mahami raja nami molo uli rohani rajai di hari na uli di hari na dinggano mani raja nami pasaton nami sinamok ni boru ni rajai songo sobani uhum sobani ada nami tu rajai jala mololi ruani rajai marhata sinamot mahita raja nami tulang na burju ima siakup masongon na hudul sidongan na songon na mardalan
siakup ni parhorasan panggabiani. Sinubuti mami raja nami. Mau lihat amang boru. Dinaung ditariatan amang boru. Siakup panggabiani sepakku parhorasan. Dia tahu amang boru dia hari na sugot. Di buah-buah ijuk. Nungaruh amun tutu amang boru nami. Lau mangalap paruwe muna. Hela anak muna nagabe hela nami. Mardala duduk dengan raja ni amang boru. Tabuat musa tugas kadeja. Mardalo pa masumasuon. Marhite na posonay. Gabe jala horas matong nasida. Dia tahu amang boru. Di hari sadarion. Roma mula pa sa haton. Sinamor. Ni paruwe muna boru nami. Hela nami anak muna. Atong ito tutu amang boru. Nunga lilipis muna nami. Pawalu juga nami. Nunga tuktiur ni pinami, Roma amu hapi amang guru nami, manggohi hajuk nami. Asai penuaya namang boru, gora mang boru ma. Piga malapuna, piga horbana. Sadi mahodana sonia nang masna. Atau namang boru ma, si bego ni si pareon, si paras rohani akan bigesa. Buti mang Mau lihat raja nami. Takas doh tohami raja takas ribo tapi pabura. Memang angguna julu raja nami. Nah kudangan lo bunyo pungami. Horbona durbiana dia sudah segala macam. Alai di bona di pasugi do raja nami. Tambui taripar siam merak. Alai posmaroani rajai. Nasana tolak gugu nami sian yes ni rohanami. Pasator nami do tu rajai. Alai mangido mangelek kami raja nami. Molo uli rohani rajai. Parsinamol hona hibulma. Boru ni rajai di rupiah. Na cineta ni pamartata. Jala mangido mangelek kami raja nami. Asa sisa hali mangelekon. Sisa hali manobahom mahami raja nami. Sinamo ni boru ni rajai. Sinubuti mahami raja nami. jadi mau lihat amang boru. Yang takas tutu dia tahu amang boru. Parsinamon na hibul amang boru nami si tali manobaon. Di boru ni boru nami sinamo ni anak muna. Asaipe amang boru. Buhatarin waktu. Suina pang naupat. Amang buru. Pos rohani raja takas dua dupan nami do takka tuduan raja nami. Jadi mau lihat amang buru. Ada sodah hula-hulan nami. Nau pertengapi kami. Asa boleh dia tahu kami. Tu hula-hulan nami joli-joli tamu majo amang buru. Asa boleh dia tahu kami tu amin nomor rongat tu. Tamu ngobi tu raja ni hula-hula do tulang nami butima. Gabi raja nami ulah kau mak. Golito nami raja nami. Mau lihat raja nami di panggiduan di rajai. Raja nami tulang na burju. Naruh nami nian raja nami nian tiki soro rajai. Nunga tunga balas kop katai alai atik behado pe. Ado ngak kena nek sia tahun ni raja ni pamurun nami. Akai bebere muna ro takka bere muna. Hujalo kami coba dapok ni buru nami. Raja nami. Dia muna buru nami. Marotung ngarong dope akan anang padapok monsi dohono muna. Hamudu nau pangasau kami. Boleh kami ma pertikiat tua muna. Songonima dihita boru ni si Raja Nawara na adong di ingananon. Hita boru. Manang napamoruon. Rap jongjong mahita sudah nama rasa pamoruan ni hula-hulat si Raja Nabarat. Hamu mamang mengelusi hula-hulat. Mau lihat ma di hamu hula-hula nami Raja Utabarat. Nakaning di bataria sun hula-hula itu hami taringot si hula honota sadarion. Pos marohamu Raja nami. Baris-baris niga jadi rura pangalawan moro marsuru raja daedo soaloan. Radei mahami molodung di pasar raja itu hami. Songoni mahatanami. Mau lihat ya? Jadi mau lihat dia mau buru nami akan orang lebih hamuru pangasahun nama teh. Jadi tanah marunga tua kana marah-marangi porno putus raja nabarat. Hata atas nakan ikan mate. Sisa hata maita sisa lima ngelekot sisa lima bahon. Sok songoni mah dia musalu nano parsang api ame. Raja ni ula-ula nami do tulang nami. Raja ni ula-ula nami raja guguk. Tulang nami raja Pasaribu. Bona tulang nami raja Siaturi. Tulang robot nami raja Saruksuk.
Hula-hula na Martinodo, Rajai Raja Sibagariang. Rajai Raja Marbun. Rajai Raja Harepa. Raja nami tulang na burju. Dinamangido mangelek kami tu raja ni hula-hula nami Rajai Raja Panjaitan. Ia sinamo ni parumain nami borumuna. Sisa hali mangelek kon sisa hali manobahon. Hibul di rupiah na cinetak ni pamaretata. Kang marani ami raja nami. Dinalau mangelek kon manggoli tu raja ni hula-hula nami. Anggoran jolo mangido panuturio paniroak kami siak kamuna. Alatak kasuboto kami raja nami. Molo di jolo hamu raja nami raja sia duoma. Dipudi si paimaon, di tonga-tonga si rungguan jala paniroi. Di tonga-tonga nami mahamuno ang raja nami. Mangido panuturion, paniroyo mahami siak kamuna. Siloboti mami raja nami, buru nami. Jadi maulate ma dihamu mamang baru nami di pasahat tamu tuhami panduturion alai jolo marsadani roh majahami horong ni hula-hula muna roh tulang narong dison. Dihita saluhutna horong ni hula-hula do tulang di pasahat dihita partikian lao pasahat panduturion tu amang baru ta Huta Barat. Alani dihita tulang Raja Pasaribu. Bona tulang Raja Siaturi, tulang Rorobot Raja Saruksuk, hula-hula Namarhamarangi Raja Sibagariang, Raja Marbun, Raja Harepa, boha dihita, isya mahita nama katahon. Maulate. Jadi nungatung sadar rohanami amang beru. Sohoni nak kaning nunga masih patari patakata hamuna di keluarga Panjaitan. Nunga tung takas subegi hami malat matsailas do rohanami. Jadi si dohonon nami balitang mapagabe tung dalu si dodoan. Ba arimu magabe molodung hamu masih paululuan. Sohoni mahata siya kain maulate. Maulate ma dia musalu na no parsangabe ami raja ni hula-hula nami do tulang nami di pa nuturion muna tuata mana madongani hita saluhutna. Raja ni hula-hula tulang da burju. Nunga merde diet tami namarha marangi. Nunga hujalo hami panukolion sian boru terlumu bima. Panuturion panireyon si raja ni hula-hula nami dohot tulang nami. Buah raja nami ngaboy gol dito nami raja nami. Nauli ko raw namang muruma. Gol ni sinabot na nagpasatom muna. At aboton nami dihami raja ni hula-hula muna Panjaitan. Tarlumobi tuak kahula-hula nami gol amang muruma. Mau lihat tema raja nami. Raja nami tulang na burjo sari do na tua aporik malibik habak kabang ditik haleon. Gabi dom parsinamo nautik. Molo sia nuduk doho si rep ni rohana mangaleon. Sia nuduk doho serep ni rohanami raja nami. Sobahonon nami ma sinamot ni boru ni rajai 50 juta rupiah jala ulauta ulau sadari. Siloboti mami raja nami gabe rajai ma. Mau lihat ma amang boru. Alay dok sukut-sukun nami tong manabay songon hatan amang boru. Nang dia tahu namang boru si namang nagok 50 juta rupiah. Tabani wahaya sunya pang naupa amang boru. Mau lihat ma raja nami yang nga disukur raja na kagare raja nami pos maramo denggad doa pan nami raja Mau nami lihat panadayo do takka tuduan do takka si palasroa pos marwani raja. Mau lihat ma amang boru. Yang gua amang boru na burju. Ala mamere tu partikian aton uduk kunok kunamay. Alay sondo hami. Amang boru hami nomor dongat tubuh. Tarlumowi boru nami dongat tautan nami. Leo namang boru majotu hami partikian. Asa masih pada tawi mangudukon. Ima uduknya binasaannya mang boru. Tarlumowi nakula-ula nami te mang boru. Nauli raja nami ulah kau ma. Jadi songon iba dihita nomor dongat tubuh. Dinautak tabege dihatau namang boruta. Sinamok ni anak nasiya bori di boruta. Godanglah 50 juta rupiah. Taban isunya pang naubat doa kapanadayon. Yang gua ngau dokter mang boru.
Uduk konokku may alama merek partikian. Ala ison hita na marangi. Tarlumobi boruta. Wahai dalam madokat tubuh. Dos maruhatnya si boru nami. Pinasatu ang boru nami. Dihita boru ni Panjaitan. Boru Panjaitan dohot bere. Asa husok kita lau mengalusi hatani hula-hulata. Jadi mulai ate matutu nunga nakin upa bege-bege hami nunga lihat tamu hula-hula nami dohot raja ni pamurunmu Raja Huta Barat bariban nami anggosya kami boru ni Panjaitan si panolopi nauli mahami amang boti mahata siya kami mulai Siap mahamu mga kubete. Jadi mau latih pak. So ni man nang dihamuna raja nunga sauta nami. Raja nunga sauta. Siya mahata maita gabi majala horas. Lau songoni ma dihamuna unau parsangapi hami. Horok hula-hula nami raja napi tubulu. Tulang nami Raja Nabi Tupulu. Tulang Rorobot Raja Sinurat. Suaksoni nang bona tulang Raja Nabi Tupulu. Hula-hula sian hami namar hamarangi. Raja Simajutak. Raja Butar-Butar. Dohot Raja Siagian. Tulang na burju. Na tulang na uli. Nunga takas di begehamu songo dia bakatayon nami. Do amang boru nami Raja Huta Barat. Di pasahat nasida. Si sahali manubahon, si sahali mangulok papasaton, sinamo ni ima paupumuna yanak ko namin dison. Daktar duko kami, raja nami. Taringot tu bangiduan yang mangboru nami, Raja Huta Barat. Alani, partikeno ko pasatami at tuha muna, hula-hula do tulang nami. Etak tungadong, nahurang lobi, di pabayanan nami, pakatayon nami do hula-hula nami, amang boru nami. Takas mau pasatami partiket tuha muna. Amuna hula-hula do tulang nami. Mula siap pangiduan nami, hula-hula nami, Raja Napi Tupulu ma, nagawe mangarusi suku nami, buti ma. Horas majalah gabe nang jala horas. Jupa matikina dapat manang obasna. Di haroromuna mang burunami. Ima nama jalo panuturio siya kami horong ni hula-hula muna do tulang muna. Di sialani emang buru. Mangidotiki maju hami. Asam bordo sentai hami. Tuaka holong ni hula-hula muna do tulang muna. Jadi dihita orang hula-hula do tulang. Asa ukura kami ma sa julon. Diamu hula-hula Raja Napi Tupulu siapa persia. Tulang rajai Raja Napi Tupulu sia lubag galung narmoda. Tulang robobot Raja Sinurat. Sian ujung taduk lagu boti. Bona tulang Raja Napi Tupulu sia lubag galung narmoda. Hula-hula namar hamaranggi, Raja Simajutak, Raja Lubajul Sigupar, Raja Butar-Butar sian Huta Sigao, Raja Sigian sia Torunat Tipak Dolok Nabolon. Boha hita, asa-asa damarohata laho pasaton hata pangadopion tu amang buruta. Mardos di Roma hita. Songonima. Horas majalah gabi. Mau lihat amang boru dinaung mardos nitai hami hula-hula muna do tulang muna. Asa song na didongi situ-tuan nama jok. Sada masilo pagadong dua silo papuli. Tu kami pe amang boru napasahat to na tanauli.
Hatanadenggan di partikianon. Salut na rohami napasaton aka nauli. Ala na ipahutami do songo dia akapakateo muna. Songo dia nang los ni rohamuna. Jala songo dia nang dos ni rohamuna amang buru nami. Hami piyang buru. Tong dodos di rohanami. Si pangiutam mahami ang buru. Asa songo na idong isyatu na madok. Balitang mapagabi tumadalo si taduan. Ari muda do gabi molodung marsi paololuan. Jupa kanauli. Jupa nang akan naniluluan. Songoni mang buru mardok mau liate. Jadi mau liate ma dihamuna hula-hula tulang nami. Nunga posorohan nami, raja nami, manguti ulaon nami. Di siala paniromuna dihami raja ni pamurumo. Gabi macam horas tulang na burtudo dihamuna tulang nami. Asaipe soni ma dihamuna amang buru nami raja na barat. Nauli tulang. Nunga takas sami mas baliatan. Hami na mardonga tu soni nang buru nami donga sauta. Tarlumovi na kula-hula do tulang nami. Takas do di begehamu amang buru. So dia paduhan na sida, jalanunga la sorane. Ope emang buru, taringot tu sinamot. Nanay pasato muna. Tuhami amo tulang muna raja Panjaitan. Uga beuk kami may pasatay yung patikitu ang butima. Nauli maharaja nami mau lihat mari masa mengeradi marajai. Asa rohami lau pasahatol lau marsoba tu rajai. Asuton asa turun maita lau pasahatos sinamot. Songoni madihita bonani asuton. Tu raja ni ulah-ulah. Amat tahasuton. Parisma Panjaitan do dainang burna 70 nang Roma amang boruta pasahaton boli ni boruta sinamo ni anak nasida helata asa mga rade maita dia muna ni asuton Roma amang boruta pasahaton boli ni boruta sinamo ni anak nasida songoni manang dihita namar dong atubu jong mahita nang ro raja ni amang boruta la pasahaton boli ni boruta Ima sinamo niya nasida. Songoni marita na marong at tubo. Asa jongjong mahita sa luhut na din na laupasato sinamo turaja ni ula-ulata. Amang pad din nami. Laupasato sinamo mami turaja ni ula-ulay raja Panjaitan. Bay ma musik na hobartusi. Juta, 50 juta, gok dibilang-bilang nggak? Pas atau matu raja. Mga rade mahasuton, Roma na porunta, pasaton.
hasuton nami. Nunga saat boru ni boruta gabe majala horas. Asaipe amang boru tau duti mamuse. Nauli raja nami. Pasahat amang boru mamuse tu si Jalobara nama Jalo amata posman pajaitan dainang boru si majutak manang amani lamhot. Tujolo kita si Jalobara Napasahaton Alwar Huta Barat boru ni rajai boru si Bagariang. Jadi kamu sutun nami asa mengarah kenal pasahaton. Musik. Turut maraja nami. Tau duti ma amang boru pasahat tamu jo tu si molohon nama Jalo amata Jackson pajaitan dainang boru butar-butar manang amani Elizabeth. Napasahaton Jorisiman Huta Barat boru ni rajai boru Marbun. Musik. Tau duti ma muse amang boru. Nah udah tulang. Pasahat tamu ma upa parorot manang na boru ni parumay muna ima boru nami. Nama Jalo El Situkir boru pajaitan manang amani Gabriel. Tujolo kita. Napasahaton Jamarlin Nainggolan boru Huta Barat. Musik. Parpuni amang boru ima upa tulang ni parumay muna boru nami. Nauli raja nami. Jadi sokonima di hamuna hasuton nami. Bege hamu tu so. Naksoni ko. Bege hamu tu so naung kape. Sa matikina amang boruta pasahaton upa tulang. Laos di soma buat kamuna pingga panganat tu saluhut horokula doh udah tulang di hamuna hasuton nami turun mahita berbagi hamu Soalnya mah dihita asuton parana turun mahita. Jadi kita mana pasaton raja ima napa tuduhon. Patuduh mahami mamang boru odate mamang boru jadi metong langsung ni mah dia muna na uparsangapi kami tulang nami hula-hula nami raja napit bulu dabo matikina tulang dabo mau basna Roma amang boru nami lapasahaton upa tulak tuha muna laos di soma mangihut kiring kapangana pasahaton nami do piso-piso na gajak tuha muna hula-hula do tulang nami mga rade mahamu raja nami Roma hami raja di pamurung muna Songon ima dihita hasuton. Mamerek kita di partikian na mga te. Soko hari Minggu. Jadi pa ito mamang boro musiki. Asa borak na sila.
Borak mahita. Mamang ada emang buruk dari Amang pada nami. Tahu pasal tolu betulang mami itu tulang nih baru main nami. Baik mamusi dah obar tu sih. Songonima diamuna hula-hula do tulang nami. Ginang rohami madapot to kamuna raja nami. Pasahaton na hubar tulaot na ditikot tarlumo may pangkapanang. Molo tungadok raja nami na sosado petua muna. Sikop di pasahatami. Radedo pehami. Raja di pamoro muna no pasahaton. Mauliate maabulod no kasahat. Songonima diamuna hula-hula do tulang nami. Tahu dito mamang boro na burcu. Nauli raja namin. Adok kumerek tersurat di sana mang baru. Panadayo do toruan. Tuopung suhut. Korahor raja ima. Mangarane ma pusuhut. Nyonya be pajaitan baru napit pulu. Manang o pulampot pangihutan. Kenapa saton? Situasudin hutabara boru ni raja boru siaturi. Musik. Namangiho amang boru. Pasahatamu mamuse. Tu babatuana.
nama jalo amata toga top Panjaitan SE dainang boru sinaga godangna 10 amplop. Napasaton Ramlan Huta Barat boru ni Rajai boru nababan 10 amplop. Musik Gatijon. Musik. Namangiu emang boru pasak tamu majo tuhorong bapa udana nama jalo toba Panjaitan SE dainang boru tambun godangna 10 tolu amplop amang boru 10 tolu Raja Nami. Nauli, Napasaton 10 tolu. Nixon Huta Barat boru ni Rajai boru Batubara. Musik. Namangiu emang boru pasak tamu mat tuhorong ibotona nama jalo Hoben Panjaitan dainang boru na 70 godangna amang boru 10 tolu amplop 10 tolu Raja Nami. 10 tolu Napasaton Martonius Huta Barat boru ni Rajai boru Manurung. Musik. Namangiut amang boru pasak tamu mat 20 na Martino Dohon nama jalo amata sintua insinyur Manarta Panjaitan dainang boru simatuta godangna 10 tolu amplop amang boru mangarada ita majalo insinyur Manarta. Napasaton Saur Huta Barat boru ni Rajai boru Saruksuk 10 tolu amplop. Musik. Namangiu muse amang boru patatamu tuhorong na boruna do paribana nama jalo Jesi Tijak ka boru Panjaitan Opu Jeremy nama jalo godangna 20 sada amplop amang boru 20 sada Raja Nami. nauli Napasaton Tukko Huta Barat boru ni Rajai boru Panjaitan. Musik. Mauliatan ma amang boru Raja na Barat na parpudi amang boru patahat damang ma tupunguan ni hami tulangmu Raja Panjaitan sa Jabodetabek. Nama jalo amata Ketua Wilayah Selatan 2 Dr. Andus Janden Panjaitan dainang boru aruan. Tujolo hamuna. Napasaton Pengurus Punguan si Raja na Barat Jabodetabek amata Situa Insinyur Ido Huta Barat
boru ni rajai boru si dabutar. Musik. Cemara janami. Mau lihat emang borulu bau nak kemang goraon. Kami bunga ni hula-hula muna tulang muna Panjaitan 5.220 kakak kami. Amang boru. Mau lihat emang. Mau lihat mari Tuhan. Gabedo raja itu tak kaburuna di basu-basu Tuhan. Jadi mau lihat memang boru. Na parpudi Tuhan muna mang boru nami. Pasatamuma pinggap panganan Tuhami saluhuna tulangmu si Raja Panjaitan. Raja nami tulang na berjuang ko di roha namin yan. Iko sarado hamu dapat turun nami. Alairang na mangurangi sangap doh tua ni Raja ida tulang. Tuk pesi saya di pasahat tok kami itu Raja. Uli jalalas maro hamuna. Na uli memang baru. Raja. Di tanah marong atuba sa song mahita lo pasahat tok tinggal panganan. Tu Raja ni ulat ta Raja Panjaitan. Amang pande nami. Lapas tok tinggal panganan mami tu adopan ni Raja. Baik musik na obar tu si. Diamu ang guru nami Raja Nabarat. Nauli Raja nami. Dinauli pasatamu amang boru. Pinggap panganat tuhami saluhuna tulang muna Raja Panjaitan. Asal pemolate ma di pasatawa nami tuhamuna amang boru nami Raja Nabarat. Sungguh manang dihitan na mardongat tubuh. Panjaitan siopat nahulok sinakin. Donga sahuta do boru nami pere nami. Dison ngahujalo pinggan panganan sian amang boru nami Raja Nabarat. Ano di partikian rodo petugas lau pada tenon. Sonang mahita di ulata asa tauduta kaular. Tosoni mate buat te. Mau lihat marihita. Jadi tasoni memang boru na burju. Nauli itu lah. Ala takas do di atau kamu nak kikula ulamuna hani parhudul lami di son. Buhamang boru. Isa mahita na manggora. Inaro ako niyan. Amang boru na manggora. Hami na pataton. Kasong ni mamang boru na. Mau lihat Raja nami mau ludos rata hami mana manggora Raja mana pasaton. Mau lihat mang boru. Taulah ma. Jadi hasuton asa turun mahamuna. Jadi songon ni ma di hoabong. Lasti somman no pasatot ta. Katiga panganan salu na orang iulah sama tikina dabo mau basna. Diamu salu na no pasatot orang iulah nami tulang nami. Tuhan ni parhutulta. Ulah nami Raja Helakta. Raja nami nang Roma Raja ni hula-hula nami Raja Panjaitan udurdo tami lapas satu titik marakup tu Raja ya sama ngaradi marajai sok-sokoni ma diamu saluna Raja ni tulang nami do tulang nami Raja Pasaribu tulang nami Raja Jaturi tulang rorobo nami Raja Saruksuk hula-hula na Martino do Raja Subagariang Raja Marbu do Raja Areba Raja nami tulang naburju laos di soma mi Raja nami lapasaton pingga panganan tua dopan ni Rajai asa mangarade ma Rajai
Jadi songoni ma di hamu namang permusik nami. Gabe Mau lihat mamang nang borhak mahami si Raja Pajaitan. Apala amang buru nami di tulang ni amang boru nami. Lau pasahatot titi marakup. Tuhaha parhudul lami hula-hula ni amang boru nami. Badamang ma musik na ubartusi asa sumapang anak kanami. Buti ka? Parjolo, madok mauliate mahita tutuhatta perdengga basai. Ima di hari nauli di bulan nadenggan di tau parasianon. Di noktakas. Di nama jalo pasu-pasu persaripeon. Boru nami. Dohok bereni hamu hula-hula Raja Guguk. Ima hula-hula ni Raja Hutana Barat. Di hamu Raja Guguk di partikian mulai sadarion molo marulaon ima pamorota Raja Huta Barat molo hamu di jolu hami madipudi molo hami dipudi hamu madi jolo dilas nirohatai takas hujalo hami do sinamot manak boli di boruta siar raja ni pamorota molo tuksongonope na bau pasatami songodala ni mati di marakup tuhamuna asa sadahita dia kaulaon ni pamorota tujuluan ni arion dison pasahaton nami ma sias sinamoti sebagian songon titi marakup tuhamu donga perhudulami raja guguk alai adorak so pasahatami atak beha adong nadak si pasahaton muna hata gabe hata horas ima tuhami dohotu yana kota beremuna nabagi helanami boru nami nabagi parumain ni pamorota Raja Nabarat partikianoko pasatami matuamu. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di hamuna pamoruan nami Huta Barat naksongni di hamuna dongapar hudul nami ima maranggidoli do anggidoli nami Panjaitan. Jadi di bagas sadarion las roha nami ima diulauta ima pesta adat ni berenami do boru nami di bagas sadarion songon nai dokon ni upasain na amak dorere anak dobere. Jadi di hamuna le naksongon ni boto nami martanggiat kita tutuhani asa anggiat berenamion dohot boru namion sehat-sehat nasida nalaho menjelaton rumah tangga nasida tujuluanon martanggiat kita tutuhani sehinggiat tutu hatop hope jawi hok margulang-gulang sian dia berei mangalak boru tetap do boru ditulang jadi jadi molo hami di jolo hamu ma di pudi
Jadi selain doon nami tulay nami Huta Barat nagsoni boto nami di son mula ti matutuhani saya ma hamuna nagsoni bere nami nagsoni buru nami nagsoni dihamu aboy nagsoni dihamu dong panulun nami marga Panjaitan nagsoni ito. Jadi tongdo hita manumulat itu Tuhani marlas di roha hita daung dengan sude ima aka acara nata harapan siang giap ma Tuhan di bata nalaho mandungani hita tujuh luanon. Jadi haton hata tambahan. Oh ide. Jadi sangon naman na bait sangon na ilokan ni nakaningan ng pangudun namin Panjaitan. Molo petung na yung di Panjaitan buru Panjaitan. Molo di hami buru nami buru Raja Guguk. Tarsongon ima hulala mamula tema ima. Mauliate mah, songoni mah dihamu permusik ngami. Gabi amang. Kapasahaton titi marakku mahami tulong aparhudulami Raja Guguk. Baik kamu mah musik na ubartusi. Raja nami. Salut na no parsangapi ami raja ni ulo na tulang nami. Molo tungaro kong gobe raja nami tulang na burju. Pingga pangahanan na suaru sahat tuamu. Rade do hami lao pasatum alay molo dunga sikop. Mau lihat ma. Jadi songonima di hamuna hula-hula ni amang boru nami hahani parhudul lami Raja Guguk. Bolo dunga sahat titi marakut susam mahita. Acara mangadopi hita dohot yana kota Raja Barat somma hita bohamu diamu Raja Guguk nang sommamu asai penuain habang ina leang-leang songgop tu gijang batu horas mahami Panjaitan na mga liang tuhatta matong na mamasumato horas ma diamu partulang. Jadi songonima di hamuna mang boru nami Raja Barat. Saluna pangiduan nami untuk ngatuk kata si pasatamu. Mau lihat memang boru. Di sudah bahasa ni hamuna namang ulau sudah kau ulau tadi sadaran. Atik penuai namang boru. Etak tungadong. Sinanang dohono muna. Di hami tulang muna Raja Panjaitan. Rade do hami namang boru. Pasaton oleh ini terbaik kami. Partikenon pasatami matuamu amang boru nami butima. Mau lihat ma raja nami molo hampa murummu na Huta Barat. Nama uas maledo hami di pasu-pasu siat tuata. Marite hite hamu raja ni ulah nami. Raja Panjaitan. Raja nami dokor raja na kaning raja 5.000 sekian ate raja nami. Mau lihat di Tuhan. Molo hami hampir marpituro lu ribu lo bitong. Di sudah hami ulo siamu raja nami mau lihat ma. Nauli. Amang boru.
Asai penuain. Hatani na tua-tua na madokon namang boru. Si pakuro day na hauma. Kita borat-boran matok sikuru. Nungani soba mang boru hula-hula. Hula sa matong amang boru. Asai penuain namang boru. Songon adat na hula kami. Dihami tulang murah na dapat jahitan. Mangulaw pe ami. Majalo do mga leon. Sa pulsadan lebar ma amang boru na boy pasaton nami ulo serbak tu amuna amang boru ma na masjagir alay amang boru basado matta matua de pata molo tuppe ku pasatami ulo sinonu sedari tu amuna amang boru nami lasan maru amuna niati ro nami amang boru sada sadaro amuro santami alay ma meri tu partikian molo tuppe ku pasatami kali tu amuna unang makurangi sangat muna. Songon ima amang boru atas ya kami taringot tu 10 sada bulung mas pasatona. Buti makurang amang boru ma. 10 sada bulung raja nami. Nauli amang boru. Mau lihat ma raja nami hugabeo kami mai. Pasatamu raja nami ulos pacamot. Na majalo situ marjoni huta barat boru ni raja ibu raja guguk. Jadi songon ima dihamuna suton nami. Bagi hamu tu sona sama dala kita dok dengan sama tikina ubas na basahatu ulos patamo maita. Na basahatu ulos patamot. Amata keluarga parisma pajaitan. Day nang boru na pitubulu. Borham maita. Dos ni rohamu ma. Manang narapa muna hasuhuton. Manak kolak hasuhuton ma. Kabay manauri na denggan. Tua ina siguti napok sidiat. Ya ina umuri mata pareak. Nyomik. Bauli ate mah di tuhatta dihamu lain nami do iboto nami. Takas di perdalanan ningolutas sian nasugut satu partikianon di pasu-pasu Tuhan do hita di nama buan anak kota majalo pasu-pasu persaripio sebagas joroni tuhattai nung takas terpasu-pasu ima boru nami nagabi parumaimu anak mi nagabi hilanami dilas nirohatai tau duti muse tu partikianon dina mangulahon adat na dipukan yo puta si jolo-jolo tubuh di son nunga sagat tita dina marsipanganon sagat di pasu-pasu nang Roma hami dilas nirohanami itu laido ibotokku ima pasahaton ulus pasamak ulus na hapal si torok rabu ulus na bolak asang giat torok atau pinopar di laik kudo ibotokku gajang umur di hamu padua do dia kapaparamuna songoni dia kapasamotan saya ditabai tu hatta ma di laik kudo di botokku dohonon nami ma songon nadok ngisi si tua-tua ador halukang main na patogu-togu lobu ador titi patogu-togu horbo nang naksaur matua maho laido ibotokku pairing-irik pahopu saha matok tunamar nini saha matu namar nono saha masolu saha matu pattean pasahaton nami maulus pasamoton saha mahitau tu panggabian jala takas tu parhorasan jala takas di pasu-pasu Tuhan dihamu amak permusik kami naik pasahat ulus pasamok mahami baik kamu ma edde dinalaho pasahat ton ulus pasamot Gabe mak. Sudah
datang memuse raja nami ulos hela dohok madar hela. Hasatan pengantin. Jadi namang ihut. Asa mga rade hita. Pasahat ulos hela. Sekaligus ma do mantar parhowas delata di pada di hasuton ma. Dia muna usuton nami marudur mahita di son nama talo ulos non apala hasuton bolom ma. Asa teratur tadi ngasi mahita.
Maulia tema di Tuhan, maulia tema tutu dihita sudina di sonon. Diho boru hasian, diho helaku, adorakso hudok kataku, upasa majo purjolo, tuo makmo asa idok katana, dok mahatam inang surya. Boru hasiaku, boru pangwarakku, sonari ngagabe keluarga Huta Barat to boruku, patudu ma boruku na boru ni raja ho, narenggani podaya hami, do babakmu sebagai na tua-tua, berjuho bersama tua boru. Sama dia berjum parda tua-tua ami. Lo bisa nih. Baik tu sama tua mi. Asa tadaho boru ni raja boru. Asa tadaho si oloi poda. Pengeng sa rumah tua maho boruku. Atau ililiti adorm. Saksone matuho amakela. Bae mapos ni roa di roham amak kela. Bae matuhani nagabe pangalu-alu mo. Sisa dalam mahamu sisa dahata. Baik kamu matuhani nagabe ojahan di rumah tanggamu na. Asa denggan par rumah tangga ngambuna. Mulai sadarion sahat nama tua sahat tu namar pahopuhamu. Tujuluhannya Deo, Tuhan mana mangaramoti parumat anggomu. Saulat na Deo boruku, parsapuro parsakalaku boru, nolong aku parsakar pikiran. Ya boru, kayak rumah tangga si rumah, buah rumah tangga mon. Gabe rumah tangga si tirun, tujolo itu. Jadi itu tutu boru hasian, songom mana bay hatani omakmu, doho takka
hatani na toro pondok tuho buru sidohonok ke buru holat cada do tuho bayi ma buru hasian songot dia burjung tiki di jolo nami ho memang na burjuhi do buru hasian dan butuh batu dosa memang na usul dia batu duhum bayi buru hasian ijolo ni Huta Barat asaga abe inasitiru ko di keluarga ni Panjaitan Doto Tabara Borhasian Doto Hopia Makela Malilik ko tutu Mardong do Borhasiat pon Sidohonok ko tuho Ajari jala ilik buruk ko hasiat kon Asaboy hamo Dinggan boy luga hono muna rumah tangga muna Asa songon ni dokon ni Akana tua-tua Marbuluk tu gijang berdakka tu habirak siamun maruruk tu toru songonima parroma tangga muna atau dilili teador burukon tubuh anak doh tua boro iliut tu hadihamu jadi ima pesakku tuho amak kelahasian ngai alapurukon ba ajari mana jaliko sabar ho asa gabi keluarga Sitiru kamu keluarga besar Huta Barat dohot buru Panjaitan sonare pe tutu amak kela dohot tu buru hasian pasah haton nami ma ulus na hafal doho istoro rabu anggo mangulus itu dimuna Tuhanido say songot torok mi rabu ni ulusong matutu pinopar dihamu sok songoni nak pacarian Dilo gajang umur di hita di pada kaparsahiton. Opi buru pasaton nami ma ulus selaut tu amo. Sadarion buru Majalo pasu-pasuho Imana pinilit ni saonari nagabehelaki Ingot maina Dia kahatapo lagi Berjumpa ko tusiado pami naksongoni si matu ami Asa tatamaho ina boru mainan siado pali nang dohot si matu ami bersama koloni tuda mandai nangon nasalelengong boru anggiat mania maranak marborubo dohot helak kuna pinilit mi anggiat mahelak maranak marborubo dohot boru hasiako Maulia dema lima boru hadapan pudi sianau dohot aka bapuda mison Baik kamu mah amak permusik asal bahasa tami. Gabi. Ulus tuburu nabion.
Jadi iso na makela adong do bisa danay si pasaton nami tuho ison madar hela si pasaton nami asa buono mumon molo marpesta pajetan asa tadaho amakela buru ni pajetan dalan apostol roh nami ikoreng kaso tulong ni pajetan asa gabi buru hasia ko di tonggo-tonggo di pajetan da amakela da pasaton nami madar hilaw tuho. Cema Raja Nami Pasatom Mamuse Raja Nami Ulus Tu Pamarai Nama Jalo Anwar Muda Huta Barat Boruni Rajai Borusi Bagariak. Jadi mau datang amang boru dia mun amang boru nami Raja Barat balgain nat yang rumah balgat yang sopo gabe na boru nami na perjuru gabe matong na poso
di ulau tadi saya don pasu tua mah bolo tu pe tarsoni dengan malauli atai be to di hamuna su tornami borak mahita la pasahaton ulos pasamot na pasahat ulos pamarai na pasahaton posman pajaitan boru si majutak manang amanilam hot tujolom mahita nyon mikon. Kadang-kadang di sana, nyaman, itu jam stokin. Betul ada mau bor. Tolong kalau ada mikrofon, tolong dikasih satu dari musik. Pinjam. Jadi mula tema di Tikion, tabasa tutuata pertandingan bahasa. Di Leodope di Tikion hai pason. Suaksoni ma dihamu lenami nang dihamu ihonami. Nuaik pe pason otor nami tuhamu ulus pemarayon. Anggia matok tujuan narion. Marupak mangasi matung amat mertuare bata. Lam di pasu-pasu mahita tujuan narion. Dileot tuita hai pason. Unang berek kamu sian argani ulusona ate itu. Alay, idahamu ma sian yes nurhanami napasatun usut tuhamu. Jadi nuaik pedahamu par musik nami, alek pasatun nai ma uloson tiboto nami tulan nami on. Baik kamu ma musik nasomatusi, malate. Mamuse Raja Nami Ulus Tusimanggokon Nama Jalo Jorisiman Huta Barat Boruni Rajai Boru Marbun. Napasaton. Ulus Tusimanggokon napasaton amata Jackson Pajaitan Dainang Boru butar-butar manang amat lamhot tujolo ita tapasikam sautik akan napasaton. Horas madihita, mauliate ma dituhatta, dilaek kudo ilbotokku, diulautta sadarion, rodo hamis yakula hulamuna, keluarga Panjaitan, lau pasaton, ima ulus tulaido itu ison, songot sipang gokok kamu, di hula-hulamuna Raja Huta Barat. Pinati kokujur mainat, tuto pinitapian, manak tulia keluarga nilaiku mangalaka, tusima hamu di pasu-pasu Tuhan. Sahak masolu, sahak matupoktean, pasahaton nami mauluson, saya sahak mamu tupang gabean, sahak matu parhorasan. Amak permusik ngamen, baik kamu main de, lau pasahaton dulu semami. Patatama Muse Raja Nami Ulus Tusiu Tiapang.
Nama jalo Jamardin Nainggolan Boru Huta Barat. Nabasahaton ulos tu siut Japang. Amata Insinyur Aris. Pajaitan Boru Simangucong. Insinyur Aris. Jadi mau lihat mak di hamuna lain nami dohot ibaton nami di Lasnirohata di Bagasan Sedarion ima naung pautahami boru nami tu hela nami ima hamun nama tu nama marangi uloson kolak parhitian dos tanaman tamar tu debata hafal uloson hafal manak patsamota tu hamuna tujulan nyarion gajangon uloson gajang mau murmuna pasu-pasoni amat tamar tu debata torop Rabbuna torok mapina parmuna mari hiti akka pasu-pasu sana mata debata jalo muna tujulan nyarion asal mak masih duang lemak sobinabuan manak tu dia peleku mangalak katong matong diramoti Tuhan saat disuruh masa tu batan tikaras upasa tami uluson Tuhan muna sahat matuang gabian saat warorata tong bagi saluna diramoti Tuhan par musik kami pas ulus kami baik kamu musik nawar tu sih. Dauduti Maraja nami. Naulim Pasatom Maraja nami ulos topungna. Nama jalo Situasudin Huta Barat Boru ni Rajai Boru Pasaribu Opu Andi. Boha amang Boru. Diusip podamang mamerek tu partikian alai. Molor Raja nami ulos na topung ngaon. Khusus maur Raja nami. Atong nabasahaton amat Holmes Pajaitan Boru Siagian. Anong ko na sida? Tujolon mo tamang, tujolon, pasahaton. Urus turun sada. Sada do pa betul ah. Sada. Sada na tua-tua siya namang burut ta. Sada mapasahaton do. Napasahaton Holmes. Pajaitan. Ato naman. Di hamu amang boru nami. Dison rodo hami hula-hula muna Raja Pajaitan ima di ulauta ulaol Lasniroha di Arisadarion. Takas amang boru nung dilihot tuhat di ho gajang yumur. Pita-pita tutuhat di bata say ditabay matong umur na gajang di ho lao maparmudu-mudu nak kapino parmi. Isob naik pasaton nami maulus tua mang boruku dohonon nami ma songon naniluk ngisi tua-tua ador halukang main na patugu-tugu lobu ador titip patugu-tugu horbo nang naksor matua ma mang boru pairing-irik paupu saha matu namar nini saha matok tu namar nono songoni ma dihamu amak permusik kami baik kamu ma musik naho bartusi naik pasa ulus mahami tua mang boru nami di sob. Raja nami Sahalitoluma Alana Nord di nomor 10 do 60 sada
punguan nami doi raja nami. Jadi nabarjolo ulus tu amang tuana. Nama jalo ramlan hutabara boru ni rajai boru nababan. Ulus tu hahana. Hasatan na Nixon hutabarat boru ni rajai boru batubara. Ulus tu opu guru hasahatan raja. Giju madangadang dohot datu singa. Hasatan na saor hutabarat boru ni rajai boru saruksuk. Tolu raja nami. Jadi Opo Agnes, pangiduan namang buruta, toru mas sekaligus. Toru, aladong marupupulo tong di pangiduan mang buru. Naparjolo, Hopen Panjaitan boru. Ayo, Hopen kan. Hopen Panjaitan boru na 70, Bius Panjaitan boru sekian. Doon na patulun, Jujung Panjaitan boru sian. Jolo meta, nama kataw ni saya. Ada mak. Jadi mola tema tabasa tu taparengan bahasa nuaik pede hamu ang burnami do na burnami naik pasang ton naik matu hamu ulos na gajang ulos sitorop prabu anggiat matong maso mat tamar ture bata dilem matu ita hai pason holak neon sahatu saliling niling na jadi itu hamu bar musik nami baik kau ma musik na hobar tusi maula de Molon raja nami sada mahon raja nami ulos tu punguan peparan di dopung guru hinoban huta barat pinasama tu pengurus Sada tupungan opung, napasaton, toba Panjaitan SE boru Tambun. Maropopu amang boruta. Ya, jadi saat mah dihita, jadi 7 mahita sian kita guru inoban, kuwata guru inoban alaman jalo ulos kita, jadi Roma 7 Dohot Akka Inata, jadi naman jalo ketua umum guru inoban, ima ala abang situa insinyur Ido Uta Barat, boru Sidabutar. Ya, Dohot Akka Inata, Roma Tujolo. Eta, asa torop kita. Jadi dihita pengurus Panjaitan do boruna sejabotabek. Anak pasaton ulu sumaita tu punguan Uta Barat sejabotabek. Sejabotabek guru Sinoban. Nasarenenos Sirajana Barat. Jadi Roma kita tu sop pasaton ulus punguan Panjaitan do boruna sejabotabek. Hadir mahita. Jadi molate madi tuata dihamu pamoruan nami punguan Uta Barat sejabotabek. Macelas rohanami ada takas do ditandahami apalagi songok ketua ni Uta Barat imamata situa Ido Pak Uta Barat dot inang bor Sidabutar. Jalan asida hami sagareja jalan memang benar-benar roh boru nami Uta Baraton, ketua munaon adalah situa yang jadi panutan dohot inangon. Jadi macalah serohan kami nama ngulus siap Panjaitan, kami siap pengurus Panjaitan do boru sejabotabek, aku sebagai wakil ketua umum. Jadi pasaton nami do tabe sian ketua umum kami, Trimedia Panjaitan SH nama alak boru marpau. Ope dohon nami ma takas lo di boto taboto
bahwa kita sebagai pengurus tanlumobi hamu di Huta Barat siloja-loja dok. Alena pos dorowatta tutuhatta di pasu-pasu mah kita salutna tanlumobi mahamu keluarga Huta Barat asa dilihat totong pasu-pasu naulina dinggat tujuluan on. Songon na dokon diupasa maroron nami pinatikom mahuyur to pintapian mana tu dia pihak kau pengurus Huta Barat sejabotabek saya tu sima muda bota persaulian. MS tabatua ma parlinggoman siboro debataro na bartua surema kita di parorot. Pasaton nami mulus na gancang ulos na hapal si torok rabung sama itu tu botean sama itu tu parorasa. Boti mahata siya kami ope diangu permusik nami ada pasaton ulus mahami siap pajetan pengurus pajetan sejabotabek tu Huta Barat baik kamu ma musik na obar tu si marga aku Panjaitan. Boy dokan Panjaitan. Dihamu lolo nami Raja Panjaitan nunga di pasatamu ulos na si torop rambut ulos na gajang urut na hafal boleh atema rap martangiang mahita tutuata di bata asa di pargogohi ita songon pengurus di punguan mangulahon ulota mau lihat tema langsung masonari itu punguan si Raja Nabarat sejabodetabek. Jadi di Tabo Parino Putara Raja Natumadi si Raja Nabarata Saroma itu son. Mauliate mah marula-hulak kita madok mauliate godang tutuhatta pardengkap basai dihamu amang boru nami pengurus ni Huta Barat sejabodetabek Nabarat sejabodetabek di son rodo hami siap punguan di Panjaitan doh boruna sejabodetabek ima di pesta di ulaon ni boru nami helanami sadarion takas nunga tarpasu-pasu hita dihai pason do dilas niroha dohonon nami ma tuhamu amang boru tapulak ngisi bagading mainna di Rura Bangaloan horas mahamu pengurus di Huta Barat masih pairing-ringan jala takas di pasu-pasu Tuhan pinatikok kujur ma di topi tapian manak tu dia pehamu mangalaka dongan nami pengurus yang amang boru nami Huta Barat saya tu sima hamu di pasu-pasu Tuhan di son pasaton nami maulos tuhamu siap pengurus ni Huta Barat ulos na gajang si torok rabu ulos na hafal asa pangidoa pita-pita tutuhata asa dilehon dihamu haipason dilehon dihita gogo do gajang yumur dinala mangurus akka punguaton tarlumowi ma di Hagabeon
Sasa ni suluma sa matupotian, pasaton nami mauluson, saha mahitaw tupang gabian, jala takas di pasu-pasu Tuhan. So ngonima di amu amang permusik ngami, baik kamu ma godang, asahu pasahat tami, ulos tupunguan ni amang guru nami, Raja Huta Barat. Raja ni ulo nami raja Panjaitan. Raja nami nunga hujalo hami di son ulus na kajang. Songotang yang ngunay ma raja nami. Kajang ma barita gabe barita horas. Matuto Kajang bang baru. parsauran nauli, parsauran naringgan, dihitan na marhula marboru. Songotin ni tong pengurus ni si Raja Nabarat Jabodetabek do pengurus ni Raja Panjaitan. Horas ma raja nami mau lihat ma. Di tanah marunga tu parano puta si Raja Nabarat. Tuk kami penuang nama calon. Sudedo hita poparano puta si Raja Nabarat dapotan pasu-pasu. Horas marita salura. Jadi Raja nami tulang naburju. Asa tunga pala si kop Raja nami las jalauli roha nami salu. Nah. Jalanunga betaruli hami salu na dulu serbang na pinasa mo na. Herbang ma tangan itu Tuhan mama sumahamsu. Hami salu na boparan pun nami si Raja Nabarat pamoro muna. Sonari Raja nami asa tung macelas roha nami salu na. Pasatau ma Raja nami ulos tinonus sadari di bagasan tangyang. Nunga mga dari hami Raja nami. Mau lihat ma di amuna amang buru nami Raja Nabarat. Yang gorohan nami ni namang buru. Dang namang oru. Sangat muna hami buru ulah-ulah muna di son. Jika ni rohan nami ni an. Sada-sada itu hamulusan nami. Marhita ulus nang sadari. Ala ingat dos rohatta amang buru. Mamerek kita tu partikian. Molo tupe sehari pasal hatok kami. Ulus nang sadari tu amang buru nami. Las maruh hamuna. Asa ipenuan mangarare amang buru. Roma hami dapat haton. Ulos non sadari jong maita. Nauli Raja nami tapi parno putus si Raja Nabarat sa jong maita. Ama parmusik nami. Gabe Bang. Si Raja ni ulo latara. Nang borha mahami tulaknya amang boru nami Raja Panjaitan. Lau pasahaton ulos non sadari. Bayad damang ma musik na hubat si. Gabe. Borha mahita.
api nasahat ni rajai tuatta mama semasu. Kita nama ronga tu parano puta si raja nabarat. Nunga tajalo di son ulus tinon cadari ulus tinon nyama. Somai tadi ni kata be ano pero nampa taruhon. Jadi raja nami tulang daburju. Nunga tung macailas roha nami. Nauri emang baru. Alai raja nami tonggo makiri pami. Ditangi yang dohot podamuna. Terlalu bahata pasuga bisa kamu raja ni hula-hula nami. Tu permain nami dohot tu anak nami. Molo tu peraja nami arong akka berbue ni holong muna. Nalau pas atau muna tu permain dohot anak nami. Apalagi tiga mereka. Berarti aku pas atau tu rajai. Rasa rajai mana mengatur hon. Mau lihat ma amang boru. Asa dabok mahatarinya tua-tua nama dokon binua pakon nyai pagabe. Dibuak kolong may balobas. Pasaton nami mamtong amang boru atas gabi-gabi. Mardomu matong dok kata orat-orat. Asa ipe. Suruhamu ma boru nami. Anak muna tu jola sobat satami. Baru ni holong. Tu anak kon nami. Tu parume muna do anak muna. Ima. Udah solong. Jadi pengantin tu rumah muna. Jadi tersonom mak. Tu jolo mana basahaton. Ulos solong. Tu borutta tu helata na perjolo. 10 saya sian punguan. Na perjolo. Nyonya bolitan pajahitan baru na 70. Na paruahon posman pajahitan baru 5 juta. Na patuluhon Jackson pajahitan baru putar-putar. Na paupaton Togatop pajahitan baru sinaga. Na palimahon Bius pajahitan baru siagian. Na paunopon Poltak pajahitan baru sinurat. Na papituhon Hoben pajahitan baru na 70. Na pawaluon Holmes pajahitan baru siagian. Na pasiahon Toba pajahitan SE baru tabun. Baca puluhon Royen 5 juta baru pajahitan. Napar pudi, songon ulos sakitan non, punguan ni pajahitan sejak bertabek, tu baru muri do kerata. Tarsongon ni masuk jolom ita, nama kataon dos nilo aja mamu. Jadi mula tema di kita ngasap puluh bekan. Jadi mula tema parjolo mau bahasa tami syakuta ma nama dokata parjolo. Nama dokata tu pengantin do napasat nama dokata tu pengantin. Di pasak matu baruta amata Holmes. Holmes Panjaitan.
Jadi maulah tema dihamu dongat tubuh nami nahuda tami di kota Jakarta maduk mulate dohami tuhamu hahadul nami ala didok kamu tikion pertikiat tuhami dongat tuemu naro sian huta lulu bolon na pinarsangapan bunguan na marlas ni roha dison roro hami diho itonan sarado dilekku suta barat marlas ni roha tutuhita di tikion dia ima diari naulion di bulan ading kanon nong majalo pasu-pas berbogason buruk kunoaeng do kelakku suta barat asimat tong rohani Tuhan pasu gabe pasu horas matongon di borukku suaksoni nang di helakku asa tu dolok metok kamu dapotan persusuluan asa tu toruam metok kamu dapotan mual natio jadi di ho helakku do sarah rodo opung sian porsea sian hutan amora doho do inok tuam doho do ausad diri bafodam suaksoni naborum sian Aceh diho boru do tohela dohonok kuro songon hatan isdo tua giring-giring matong kosta-kosta hato matong mangiring helaku doh boruku mangiring-iring anak suaksoy ng buru bodar si mangatasi metong tumodar di utara mora manupak mangasi matong amat temarture bata di tea-tea mahugaw gabe di pasu-pasu matong laho mamora sahat masulu sahat tulok kena sahat mapasaton nami uloson tuho boruku do tuho laku sahat matok kita tupang gabean sahat nang tupar horasan noaik pe tuhamu hadul nami na urapot tami di kota Jakarta dok tebehu mahata nami molate Jadi molate matutuata, terima kasih kepada Tuhan, kita bersuka hati, bersuka cita pada hari ini, karena pernikahan kalian telah resmi, baik secara gereja, baik pun secara adat. Itu harus kita puji syukur, dan kami berharap keluarga, Talungobi Tuhamu, Heladuk Boru, kami berharap supaya keluarga kalian menjadi keluarga yang berbahagia, yang takut akan Tuhan, yang tetap setia kepada Tuhan dan bersandar kepada Tuhan. Itulah harapan kami supaya keluarga yang berbahagia, keluarga yang tetap memuji dan memuliakan Tuhan. Dan itulah harapan kami dari semua keluarga. Dan juga Tuhoboru, Jonok Kotong, tu keluarga Huta Barat, dan begitu juga Amak Kela, Jonok tu keluarga Panjaitan, asa sejalan. Ido song nodok kondina tua-tua marohon nami, pinatikor main na hujur tuto pitabian mana tu dia biat to kau mangalaka tu si mahamuda bota parsaulian firma poki baul-baul pacalongan firma to dimuna luju-luju ma pangomoan bintang narumiris obun na sumoro tubuh madiamu anak boru do riris do torop ima harapan nami siak keluarga totong mahamu memuji dan memuliakan Tuhan ima hatanami baik madi bagasar rohamuna totong ma parse ajariamu hatani Tuhani mendelani keluarga on molate ma soni diamu bar musik nabi ada pasar lurus baik ma musik na obar tu sisi molate ma
sama tu hita pungan di pajeta sejabur tabe saroma hita tuson. Tujuh lomba hita kain atas sori pada dongan yang mau kamata. Napa saka tado nabal topi nasama tu na tua-tuai anggota bidang adat sejabur tabe amata insinyur Mostar Pajamala Boru Rajai Boru Tabunan. Open ek pinasama tu na tua-tuai. Mau lihat mah di protokol nami. Dihita saluhutna. Punguan di Panjaitan Boru na dakpala pengurus. Sudah do hita. Akan o pasahaton nak kiningan ulos tinor sadari. Ana tujuh lo maita tapar siak tiket eh. Sudah mahita, sudah ate. Sudah akan o manek nak kiningan ni. O mabarpudi hita ate pasahaton dulus. Tabereng partikian namanya inok. Jadi mau lihat masa tayo wolom di luar percakapan tarlubi di hamuna raja di Pemburuan Nai Muta Barat Omma ulus parpudi siak kami hula-hula Panjaitan pasahaton parwene holong nami tu boru lot hera nami di son atong ipak kami sok ketiket mau lihat Nauli turang. Songoni ma di hamuna hasu top bolon nami amata parisma do inang boru nabi tugulu nakin edde munai luar biasa mana eta iluku ba sayang giat mahatan edde munai tong boy jalon ni boru teso mau lihat ma di Tuhan disok kami naing rosian dongatumu karena mau bisa pengurus ni bunga Panjaitan do boruna seja borotayek marlas di roha mangido tangiang atok tomat tadi bata asang giat boruta nauk tapahuta tu hutani helata di son huta barat tok-tok mana si datong keluarga nama bolas di roha di tonga-tonga di Panjaitan sok-songan di manang di tonga-tonga di huta barat asal atur haluk kama tok-tok yulobu ador atiti ito di korbo nang saur matua ma hamuna hasuton nami pairing-iring pahokpu sahat matong tunawar nidi saat tunawar nono tok-tong matong diramon tutuan molotuk songonop penang kehadiran nami sian pungan arong do onom ulaon di Panjaitan sadarion berarti harion adalah hari yang dimuliakan Tuhan gabe ya gabe sibuan lasniro ama pesta tahun di hari akan mangihut tujulan darion ima sidohonon nami puhamuna hasu untuk bolon nami. Sekarang kepada pengantin ya. Boru kami Sarah dan hela kami Huta Barat. Kami di sini berdiri dari pengurus termasuk anggota Punguan Panjaitan. Pertama-tama mengucapkan banyak terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Kuasa karena atas berkatnya lah sehingga kalian hari ini resmi menjadi keluarga yang baru yang tentunya keluarga yang takut akan Tuhan. Kepada boru kami Sarah namanya dan hela kami di sini. Kalau Sarah itu adalah istrinya Abraham. Saya tidak tahu apa yang diberikan Bapak dulu tentang pemberian nama Sarah itu. Sarah itu adalah wanita yang setia. Apapun yang dialami tetap mendukung suaminya Abraham. Biarlah hela kami Huta Barat ini menjadi Abraham kecil di tengah-tengah Huta Barat dan juga di tengah-tengah Panjaitan. Akhirnya dengan setianya Sarah mereka diberkati Tuhan banyak keturunannya di kemudian hari. Itulah harapan kami juga kepada boru kami di sini dan kami. Kerana kalian diberkati Tuhan sebagaimana Sarah dan Abraham diberkati oleh Tuhan. Kudang matong poparamuna tujulan narion. Alayot tamuma. Di atas semuanya ini, di atas semua apa yang kita lakukan. Pertama-tama kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan yang menyempurnakan. Kalau ada kasih, segala sesuatu itu akan menjadi sempurna. Tidak ada yang sempurna di dunia, tetapi kalau ada kasih, Tuhan mengatakan akan menjadi sempurna semuanya. Di atas ini hanya pesta biasa, tetapi kalau kalian tidak menghargai ini, maka sia-sialah pengorbanan baik hula-hula
maupun Panjaitan. Oleh karena itu, kalian tetap bersatu menjadi keluarga yang berbahagia, yang diberkati Tuhan. Tumalak nak tua sekoru, idolok ibu tua. Tua anak mau boru, tua boru, dongam motong satu sauruma tua. Dison adong ulos. Ulos sebagai simbol berbohon kepada Tuhan agar kiranya kalian diberkati. Hafal uloson yang artinya adalah biarlah kalian nanti diberkati dalam segala materi yang akan kalian perjuangkan untuk di kemudian hari. Gajang uloson. Panjang artinya biarlah doa kami itu agar kalian tetap satu dan panjang umur sampai kalian nanti sampai tuh dasar rumah tua. Ison ulos sitorot rabu. Gudang metong paparamuna tu jolan nyariol. Di sana ronggo kupabungu kami. Songon parbuene holong ngami sat saluhut na Panjaitan. Nadong ninganano do poru nami. Homa ito na manuhor ulosmu. Pilih ma ulos na dumenggan. On ulos tinur sadari maun. Siat sude punguan di Panjaitan dot anggotana. Namar honi roha martangiang. Tumat tari bata asanggiat totok kamu. Di ramoti Tuhan. Homa ito nama nuhor ulosmu. Manang sadia bedor gudang nion. Adong jumlahnya ko. 4.150.000. Tuhor ma ulosmu na dumenggan. Las maruh kami itu hati. Saat masuk satu beter di karas. Toho dirondangi bulan. Pasaton nami ma uloson. Tuho ito. Ibotok kudot. Boruk kudot. Helak kudison. Tok tong ma itay ramotiwan. Tujulan neron. Par musik nami. Naik pasah ulos bahami. Tu boru nami son. Baik ma marulopor tadiki. Gabi emang gabi. Kapahisa. Selas roha.
waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saja nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Semuanya. Oh Tuhan, selagi aku masih kuat, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Oh Tuhan, Maharas. Mauleate ma diamu asu to polon nami. Di kokodo jomu. Marnata padohami punguata. Punguan na pitupolo. Celedu na humaliang na. Dinarot marlas si Roha. Di parbugason ni anak dot boru ni Huriyay. Diamu asu to nami. Dia pala tikiot sa par punguan majo. Molutuk pihak kapat jowo bere do boru dang makurangi diamu. Jadi sokoni ma diamu bere nami do boru nami. Dinadot pungwani marlas si Roha. Asa anggiat si sada tangiak kita. Keluarga si tiruo di tonga-tonga ni keluarga. Tau biar mida tuwata. Asa do nami matu bere nami ata do boru nami. Asa sokoni do di si tua-tua ma dogonon. Eme si taba tua ma perdenggoban si borok. Debatado si leo tua. Takas mahamu di Paroron. Kepada pengantinnya Tabarat sama Sarah. Kami juga berharap dan berdoa kepada Tuhan. Inilah punguan Nabi Tupulu, Boru Bere Seciluk Raya dan sekitarnya. Yang turut juga bersukacita, berbahagia. Kiranya di dalam menempuh anugerah rumah tangga kalian. Saya diperbusuki tuatamamu. Madalani hari-hari ni golumu di pargogo itu atamu setia sampai akhir. Taba dalam segala pergumulan asa dison rodo hamisian punguan Nabi Tupulu mabuan ulos si torok rabu si gajang rabu parhitian mo situata asa torok maribur ma popara diamu si gajang umur maamu jala loma pacarian asa doon si tua-tua madonon dakani arirang mari tongani onan bada muna so jadi sirang tortimu marci gonggoma takki majalah warang garinggang majalah garege saya tubuh mariamu anak Nabi Su partai jauh lulu barang do boru parmas jala barem saat masulu saat matu bortea toho di rodang ni bulan upa saat tami mawoloso tuamu amat tadi batama nama tua saat mamu tu panggabean saat matu parorasa amak pada nami lapa saat nulos mami baik damang ma musik nau bartusi
itu jolo mahamu. Partikia ku batatami tu hamuna. Topi mate. Sentabi madita saluna. Jadi dihamuna hasuton nami, bere nami. Dison rodo hami siap bunga sila isabungan sila dan sekitarna. Nani hutono muna tu hami tulang muna. Jadi dison bere las dorohan nami di sadarion. Nong macalo pamasuk-masuk, paupun nami siap bagas itu hatai. Di bani do nami marolo polop, do disude haka abang borum, tulangmu paribamu di sana temak sarada. Jadi dibuat cucu kami ya. Di sini datang opung untuk memberikan ulos ya. Semoga ulos ini hanya jalan mohon kepada Tuhan supaya keluarga ini keluarga yang setia kepada Tuhan. Ingat itu ya, saraya. Jadi soalnya di pasama tungturon nami bintang narung iris opun na sumorop. Boru periris tung anak perdihamu tuk torop. Ibu orang nami tu amuna. Ultima boleh tema. Musik. Jadi songonima ni amuna ula-ula nami nau partangapi hami tulang nami didos ni rohan nami do amang boru nami da uta barat langsung mapakadaunok batatami tu hamuna raja nami di hamuna nau partangapi hami hata nami menakin di partikian hata haton nami do tu hamuna janami laus iman wa namang tulang etat ngadong hata si gabe-gabe ki oras-oras na patatommu tu baru nami bawa puta di son partikiano ku batatai matuamu bolo siap panggilan nami raja na pitubulu manian pargongo alai iba tulang na burju hula-hula na burju dos di dohamuma partikiano ku batatai tuamuna baru nami buah haon. Jadi dihita horongi hula-hula do tulang. Asaroma lama hita lao makatahon hata si gabe-gabe. Na parjolo ima tu hula-hula na marhamaranggi. Raja si majutak sian lubat julu si gupar. Na paduao raja butar-butar sian huta marom. Na patuluhon raja siagian sia turu natipak dolok na bolon. Berikut nama se tubona tulang raja nabi tubulu sian lubak galung narmoda tulang robobot raja sinurat sian ujung taduk lagu boti tulang raja nabi tubulu sian lubak galung narmoda namang yudi mumse tuhami hula-hula raja nabi tubulu sian parparean porsea songonima upasa tamima tuhamuna.
Ada perjulu gorok kami ma hula-hula nama Hamarangi Raja Simajutak sian luba julu sigupar. Gabi Jala Horas. Dapat dua Raja Butar-Butar sian Huta Marom. Oh sasigaol, baik gitu. Jadi songonima dihita hula-hula namar Hamarangi butar-butar nasihat sigaol do boru nami asa amar na tapak mahita tujulanon mangalusi jojo ni amang boruta. Tuon mamu tuon tujolon. Gabi emang. Tujolon anggo mik tulang somam. Tujulong mahita butar-butar nasihat sigaol hula-hula namar Hamarangi do boru nami. Las mangihut mahamu Raja Siagian Siaturu Natipak Dolok Nabolon. Asa mangarani mahamuna. Tapahisa saotik, tapahisa. Bagi mamu. Tapahisa ma akang boru nabi tubulu. Jadi dihita butar-butar ala hodo buang haha hula-hula nama nakas dihita hula-hula nama Hamarangi sisa dah hata mahita homa napas haton hatata. Mau lihat gudang mata dok, tutu hatta perdingga basah. Dingga merdela nulaunon, ima diulau nujuk dia pada sadarion, matelas roha. Siap kami hula-hula nama Hamarangi putar-putar sesigaol. Gokon sipai maun jojo sialusan. Oh maharoro nami, uduran nami hula-hula nama Hamarangi. Nado do hami merlas di roha. Dilas di roha munai. Dohonon nami matu hamuna. Alai terlungo birono hubereng ngala. Ito ku sekuta, sabora di pasugi, sekuta namora. Ya. Rono hubereng itu sabora di pasugi. Las roha, boy hipas satu Jakarton. Diramut Tuhan ate itu ate. Martaba-taba masih las di roha. Dupak ma dikinan non. Ba tongon na tua-tua ima atau pasah adur haduka tugu-tugu ni lobu adur hati tugu ni horbo. Nang mau ibotokku matua satu na sahur matua satu na mardini satu na marnono. Ade itu las roha. Di laiku berekku dohot boruku jok kamu namar Hamarangi so ni hamu namar iboto namar hulamar boru di sorn kedua belah pihak sian para anak ima Huta Barat dohot Panjaitan saudeng kamar dalan ulaunon dia pala sedarion dari nauli bulan nadingganon asima rohani Tuhan asa boy sia sadari roha hasuhuton para anak do parboru gabe mardalan ulano dengka sahat jamulana do manipulian non jadi nek pasaton nami mah ulos
sa ulos mahami. Anak kini kupastami dekke si mudur-udur. Mangudurhon anak do boru mai saat tujulan nyarion. Mudur-udur ma peparan di botokku narosak kuta sokorinak kamu berekku. Asi marwani Tuhan. Pasaton nami ma ulos di son. Ulos si Torok Prabu, ulos na gajang. Gajang ma umur muna do nama rumah tangga. Torok nak pinopar muna. Itang na muris 20 na sumorok. Anak pa di hamuris do baru pe torok. Ison udur do habe pasaton ulos tu hamuna. Pasaton nami ma uloson. Om manatar baik kami las di rohanami. Sahat-sahat disuluh sahat matu botean. Pasaton nami ma uloson. Sahat ma hamusalu da tupang gabi sahat tu para rasa. Tunggu ni ma. Permusin nami. Marlas di roha do kami dilas di rohani hasuton. Baik kamu mah musik gok las di roha. Tula sinurat isi meta sisara atama olate diamuna nasa boru nami bere nami sisara atama oke maulate jadi maulate ma perdol tarok tamata pardengka basai ima alali las nirohatta ima piak paranak dot piak perjuk boru ima sisara tahi sara siuru sara uluan naurut tulot tong naga bipui patulon tadi ada tutu ima dulu tahun dadana katong dang baru tungut nama godang atong sudah tong marlas roa dia muna ibebere nami piak perboru dia muna bere nami hamuna dua tung masalah situ doro nami mamer kamu secara tayamu secara ulu tutu iman dinalah bau tahu nami tu marga Kota Barat saya dah bawa masuk nak kena tua nama dok adora lukang menatuk tu norbo adora titi menatuk tu gelubung nang batong ibebere nami mangiring-iring anak mangiring-iring papu satu nomor ini satu nomor nono dia muna ya papu nami bawa do papu nami borua alani lasni nami papu rodo hami siapa na pasogit do nasian taro perserani do taka tatem rodo nungaeng gimana do marlasni roha
alani dia munana dua. Rodo kami ima pasaton ulos gajang rabu. Dalam nami matung berpanggil doto mata nomor tua debata. Asal dilihat dia munana dua. Pinalu mana tagading anak nihau dotong palu-paluna. Saya tubuh dia muna anak pertama bawa dua mat nomor dua matong boruna. Asa sona kuna dua ma permah cuma taksior pamur cuma tapotai. Saya tubuh dia matong anak nama lama cari do boru naolo atong siole yadar. Asa barit tematok bagabe odolan atok sadoan. Ari muda na dua gabe nunga tok kuber kami atong negak kamu atong masih paululuan. Dia muna par musik nami. Ya biama. Ala pasaton ulus mahami imat papunanion. Badamang majo halalas ni ruwa gurangi. Horas majalah gabi majalah horas. Gue kedus bay maun, jauh-jauh do sialusa. Digokon do jojo muna lai itu. Rodo hami tulang muna sel lubang galung. Nado dohami marlas ni roa apala di tikion di nama jalo pasu-pasu perbugaso berenami sebagai si joro nai melalui naposo nai martaba las ni roa diamu itu lain martaba nang sangat dihamu dipermuli ni berekon apala di tikion. Salam tu sehat nama tok kamu tujuan leku itu jalan tabba ma las ni roa do sang eramu. So katanya tu madonokku. Ador hadup pang main na tu ni lobu, ador hati di tu ni horbo. Nang nak rumah tua ma leku do ibu toku. Pairing rik pahopu satu nomor nini, satu nomor nono. Jadi mungkin kalian bisa ngerti bahasa mata ya. Soalnya tulang datang rantau ke sini udah banyak orang Batak. Sepak belajar bahasa Indonesia tulang. Nah, jadi bahasa Batak mah ada bereda.
Jadi dihamu bernani. Saunari nunggu sada behamu, nungasah behamu rumah tangga. Jadi donon nai ma, selamat berbahagia ma dihamu na dua. Songon dinama mulai par rumah tangga kamu. Anak kanik perman itu hamu melalui naposonai. Ima baik kamu buhal muna lama mulai pasar muna 7 lano. Sada maruhamuna. Saling masih haulong amamu totong mengot tamu hamu tiki pacaran nih. Walau kita pacaran selalu mengambil hati. Buat roha. Wah salam rohani pacar be mangi iba. Jadi di son bereh. Buat kami do ulus. Hola dalam peritian. Tanyang kami do tamat tadi bata. Anggiat di pasal kasakak nirhata. Saya tumbi memotong dili tidak dora bereh. Marana berburu ma bereko. Ulos na hawal, ulos na gajang. Gajang matong murmuna. Ulos na hawal. Saya lasma badan ne partode muna. Ulos torok rabo. Torok ma pinopar muna. So katanya dua-dua ma ada honokku. Ari nang madigijang parbalokan ma ditoro tung naso jadi sirang persari pemuna todi muna matong masih gonggoman niu semua palaka dulu basi borotan manak tu dia pehamu mangalaka saya di si mahamu dah bota pat samotan saat ni solo ma satu botean naik pas satu naik ma ulusot tuhamu saya sah mamatok tu rasan sah matu bergabia. Matu tu. Jadi amak pada nami. Gaya manggali. Dari nek pesantren nai mah ulus tuwere nami ot. Gabe mak. Dan ibu ngani holong nami tuwere nami. Lagi masih bunga-bunga totong rohani lagi. Baik kamu mah amak pada nami. Ya. Sonak Malila. Raja Sonak Malila.
mau lihat ma di tuaca, mau lihat nang di loluan. Di so rohami hula-hula muna. Ima babocir main nang di koko jo muna. Tuhami hula-hula muna. Lae do itu. Jadi asa pasatog tak panggabi ma do paroharasan tuhamu lae do itu wak songoni bere nami do buru nami songoni masong. Baik matana. Jadi kepada Sarah ya, Sarah Demayanti Romauli Buru Panjaitan. Dohot Ernesto, Andi Ernesto ya Huta Barat ya. Jadi ini aku sebagai opung ya, ketua Raja Sisabur dari Parparean, Nabi Tupulu. Saya mau tanya ya, tapi tak usah dijawab sekarang, karena masih ada waktu. Pertanyaannya sederhana aja, bahwa ketika Tuhan Yesus di dunia, dia melakukan mujizat pertama, yaitu air menjadi anggur di pesta perkawinan di Kana. Kenapa Tuhan melakukan itu? Dan kenapa itu mujizat yang pertama dilakukan? Itulah kita jawab nanti. Kalau ada waktu kontaklah opung ya, nanti untuk menjawabnya gitu. Nah, untuk selanjutnya saya kasihlah kepada tulangmu untuk memberikan kata-kata dan mengulus. Jadi homa nama katai asaita sudah koparan sia salutna mengulusi tonima. Horas mari kita sesudena. Jadi di itu dok dileni ba ima dia pala di tikot tahe ro jojo muna tuhami tulang hula-hula muna ima di acara pernikahan nih bere do ibe bere nih ba sengket ma itu ngatabba be tutur muna tabba be hula-hula muna muse selanjutnya itu ba poda-poda kamu bere do ibe bere nih baon ala rabbana poso do pena sida jala otip ma do honon songon di dok ni na tua-tua asa ador hati tima togu-togu ni lobu ador haduka ma togu-togu ni orbo nang sa rumah tua ma lai do ibo tok kupai ring-ring pawopu satu nomor nini satu nomor nono suang songon ni ma di bere do ibe bere ni ba dono ma songon ni dok ni na tua-tua asa pinat kultur ma di topi ni tapian manak tu dia bena sida mangalaka saya tu sima dapotan persaulian bisang nau miris ma tuapun nasomorob maranak petong hamuriris marboru petorob songon ima hatasya nami tulangmu diamu bermusik nami gak memang ala pasator nami ma ulus si gajang rabu tu bere do ibe bere nami bek kamu majo marolo-bolo. Thank you. Saya
Jadi songonima di hamuna nau parsangapi hami hula-hula tulang nami. Di nau sikop raja nami di pasahat tamu atauri tagabe. Tu beremuna paupu nami di hari sadarion. Asadabo masongan hatannya dua-dua nama dokon. Tikoi na inggiringgir burung na tong rata-rata. Hata pasu na pinasa muna tong. Sai pasaut tematong amat tamar tua rebata. Asai penai tulang na burju. Mulut padolo hamu mulak meninggal kami rajani pamurum muda son. Asadabo mahatannya tua-tua. Mangerbang na bunga-bunga di banokot niari. Selamat jalan mari hamu tulang nami. Selamat tinggal mari hami. Mangulaun manguruti ulaun nami. Dada tulang. Orat mandat tulang. Auda tema. Asaipe nuain di hamuna. Amang boru nami, naboru nami Raja Huta Barat. Yang usia kami nunga sikop amang boru. Partikian aku basa hatai matuamu. Tak tungadong. Nanaik pejalom munak siap hula-hula. Hani parhudulami son. Tikion amang boru. Ubasa hatai matuamu. Pakai hamu mado dengan maula tema. Nauli raja nami. Nakomaidan. Upake kami majo. Nauli. Partikian Amang boru. raja nami dia jaro akan nauli na dengan raja ni hula nami. Soksongon ni Maria Musalu na no parsangapi kami raja ni hula-hula nami dot tulang nami. Raja nami tulang na burjo. Jupa ma tikina rapo madio basna. Imana rohami macalo akka hata pasugabe. Pasuhoras yak kamu raja ni hula-hula nami dot tulang nami. Jala moluli jala lasu arong na nakspasa to muna. Tu bere muna laos ditikyoma raja nami pasatamu. Raja nami raja ni hula-hula tulang na burjo. Dak tuk-tuk batu selak si borak dak tuturan nami amu raja nami aboto ame takat sama kana marroha tina makabit ti tadi kabartikiar raja nami asa rak makabit mai tadi tikion jala molo lido rohani raja asa susor maso targa tordingan satoru satu gijang jala raja amu raja ni ulula nami raja gugu mana mangatur hon jala molo li rohani raja ima nagabe pargonggom siloboti mami raja nami pasatai matu amur nami. Mau lihat mang boru di partikian nak pinasa muna tu kami di nalau pasaton pasugabe kami tu kamu terlebih tu berenami. Jadi song pangiduan munai ugabe okai mai kami matu tu nagabe pargonggom manon asa masih aturan mahami hula-hula dok tulang muna. Gabe raja nami lokoma. Songoni mari hita horong ni hula-hula dok tulang. Nunga takas na kiningan di pangido raja ni mang boruta omma tutu obasna omma tikina lao pasaton hatagabe hatapasu terlobi perbueni holong na lao pasaton ta tu beretta tu pauputa ima di bagasa tikyon dihita namar sahorong hula-hula raja guguk tulang raja pasaribu bona tulang raja siaturi, tulang rorobot raja saruksuk, hula-hula na marhamarangi, raja sibagariang, raja marbun, raja harepa. Molodos rohat tamang raja inang sorry pada asa songo parnako di balatuk matabain mulai ma siatoru barjolo ma ibasatami tu hula-hula na marhamarangi raja sibagaria tu sommahamu ama oh jadi sadamamu jadi pangiduan ni hula-hula na marhamarangi raja sibagaria Rakma nasida dohot hula-hula na marhamarangi raja marbun pinasama pertikian tuamu nyon olo
Jadi Dapok matik kina Jepang nangubas na dihita hula-hula na maramanggi alasada dihita songon day naik si bagariang dohot toga marbun lubang gaulat songon mempercikat kita mamer kita partikion asasada hita teh si bagariang dohot toga marbun Jolamu marbun. Boha, raja nami. Di tanah mardongat tubuh. Doka sebagariang dohot toga marbun. Jadi parjolo mau lihat marlabok kusuma tapasahat tomat tanah martua di Batak. Diari nauli, diari nadenggan nong di pasah tuhita apalah di tikyon. Di hamo pamuron nami na rosa bona pasogit. Sok songoni di laido iboto nami. Pa Andi dohot itu si Andi. Widok na tua-tuain nate. Madapuk jarup tu na popot. Dang di ida mata alai di ida roha. Boy. Jadi mau lihat mak salnai. Di hamo pamuron namin, narosa bon na basogit. Di pasahata mi mata di bata, asa di bagasan hai pasok kamu ate mangguru. Sahat tuano parserahanon. Memahami hula-hula muna. Di son jong dohami toga sebagariang dohot toga marbun. Nalau pasahaton parbu ini holong nami marhite ulus tu bere pahupu nami. Sok songoni ma diholay dohot ito takas dohita marsetusan ate di parserahanon dilas ni rohata apalagi tikyon rodo sepunguan hula-hula na maranggi tugas sebagariang doto gamarbon mengadopi gokon jojo muna dilas ni rohamuna rap makalat dohita di bagasa sadarion iman nong majalo pamasu-masu parbogaso parsaripeon bere dohot borunami di bagas joro ni tuhat tamar hitin aposona. Ala nilai dohon nambasong ni na tua-tua. Mes tabatua maparlinggoman ni si Borok. Amat na di batado si Botua. Luhut matok kita di Baroron. Jadi sangoni mak di beri dopo-hopo. Si Andi dan Sarah. Di sini kami datang hula-hula nama Maranggi tugas sebagariang dan Toga Marbun menyatakan bahwa sesungguhnya kami ikut bersukaria atas pemberkatan nikah yang telah kalian terima tadi di rumah Tuhan. Yang sudah dipersatukan oleh Tuhan, tidak satu pun manusia yang boleh memisahkan selain kematian. Itulah pesan dari kami. Ya, jadi jangan berdohon nami surat tua. Tubuh mapapaga di topi ni tapian. Tung tu dia pe berenami ubur nai mangalakka. Sa itu si matok kamu dapat tampar saulian. Tubuh lak-lak tubuh si kor di dolo di Purbatua. Tubuh anak mamu tubuh boru donganmu nama atongi saur matua. Di son hubuk kami dong sian hula-hula nama rawaranggi ulos na gajang si torop rambuk. Gajang matong umur muna senamat tanamar tua di bata. Jala torokma pinopar di hamuna berenami doh papunami. Dohon nampak sonit na tua sahat di soluma sahat di bortean pasaton nami mau soto hamuna saya sahat ma tu panggabian jala sahat tu korasan tok tong mahamu di pasu Tuhan. Mbak Tutu. CS baik marhum Bartusi. Gabe mang. Gabe laku. Amak simbolon. Aduh geliknya saya, tuan yang muda bergoyang
Jadi sonari saat ma tuita tulang rorobot Raja Saruksuk. Buha isemahita dinalaho makatahon. Osada lupa mate. Jadi mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma dihamu saluhut keluarga nilaiku Huta Barat. Ima digokon dohot jojo muna. Ima dinamanjalo parbogason ima berenami siam bagas joroni tuhatai. Sianggiat matutu leh dohot tamu itu berenamion keluarga nasejahtera taat akan Tuhan. Jadi dison hami rodole dohot tamu itu omma hamisian tulang rorobot memang molo hita di akka pangaratuanon toropdo sabutulna alai mungkin di akka partikian ondo penaboy hami tipa rap tugedongon ba lasma rohani leku dohot hamu saluhut keluargani leku Huta Barat. Jadi songon hatanina tua-tua madohonon balitang men napagabe tumundalhon sitodoan. Arimuna magabe hamulai do tamu itu namar dogat tubuh molo akan namar si pauloloan. Jadi tarsongonima dihamu bere. Kalau ini posisi tulang kayaknya kalau bahasa Indonesia berpasir-pasir ya. Tapi kalau bahasa Batak ini ya. Jadi ido bere mungkin ngatung ganjang hata nauli hata nadenggan di pasahat ni akaraja hata suang songoni sian huria ima nani pasahat ni naposo ni huriai ima peopamu di bagasan rohamuna. Jadi dang pola ganjang dono kubere ba senggiak ma keluarga na bahagia hamu songon hata ni na tua-tua madehonon pinatikon hujur menna tutopi ni tapian. Tu dia bereku mangalaka saya itu sima dapota parsaulian. Dison rodo hami horong ni tulang robot songon mambuan ulos na ganjang asa ganjang gabe horas ganjang barita horas dohot ulos sitorop rambu asa torop pinoparmu di situ buan ni anak dohot boru. Jadi tarsongoni majo sian hami tulang mate bre bamuliate ma baik kamu ma amang permusik nahom bartusi gabe mak marade mamo. Raja Sianturi.
Horas. Iya. Mau lihat ma di tuwata. Mau lihat ma perjolo pasatami tuamu keluarga ni amang burunami keluarga besar Kuta Barat. Napasahaton partikiano tuhami tulang muna bona tulang muna Raja Siaturi. Amang boru didok na tua-tua goko si paimaon jauh-jauh si alusan. Digokon do jauh-jauh muna ditiki-tiki naksal buah amang boru rodo hami apala di bagasa sadarion lau mangadopi mangalusi gokon do jauh-jauh munai. Dilas ni rohamuna amang boru di partikianon di pasata muna tuhami las ni rohamunai bona tulang muna Raja Siaturi. Didok na tua-tua polta ulat tula amani manggule dilas ni rohamuna amang boru di pasata muna tuhami bona tulang muna gabe doho mahami tutu maulai. Amang boru si dohonon nami tuhamuna dilas ni rohamunaon didok na tua-tua ador halupang maina togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua mahamuna saluhuna. Poparan ni na boru nami do amang boru nami. Tarlumowi ma amang boru nami na matua. Naro siapa nani pasogit. Penggeng saur matua maho amang boru dah. Paihut-ihut sudah kageleng mon. Tarlumowi ma paupumon. Hati amang boru. Ima si dohonon nami tuhamuna keluarga Huta Barat. Tarlumowi ma tuhamuna pengantin baru. Pau punami bawa do pau punami boru ate. Si dohonon nami tuhamuna jarinlah komunikasi. Jangan sampai putus. Ido kunci ni na berkeluarga. Tu dia pelau sahalak ikut di boto sahalak nai. Ate. Jadi saya keluarga na berbahagia mahamuna tujuluan nyarion jala keluarga nama biar tutuhani. Ison rodo hami bona tulang muna. Lau pasaton ulos. Ima tupau punami. Ulos nahapal. Ulos sitorok rabu. Sayang giak ma tujuluan niarion. Si bain nalas maon. Dingali niari. Jala si bain nalabok maon. Dimohok niari. Ulos nahu pasatamion. Saya si gajang umur mahamuna. Saluhuna poparan ni naburu nami. Dot amang boru nami tujuluan ni Arion. Idok na tua-tua, giring-giring main na gosta-gosta, say tibu mahamu mangiring-iring. Dohot mangopa-opa. Pinatiko kujur ma di topi ni tapian. Tu dia pehamu na paupu nami na dua mangalaka. Say tu di mahamu na dapotan akka parsaulian. Sahak manauli, sahak manedenggan. Dukku pasahatamin non uloson. Say saat mahamu na tupang gabian. Saat mahamuna saluh na tu parhorasan. Horas mahita saluh na. Songoni mahata mang boru na boy tarpasatami sian bona tulang Raja Siaturi. Mau lihat ma permusik nami. Naik pasoton nami ma ulos tu pahupu nami. Pek kamu ma marulup-ulup todiki. Harus mengarani ma tulang Raja Di hamu hasuhuton nami
lain nami, boto nami, amang boro nami, sudah keluarga besar. Naung mangundak kami di ulat tasaradion, las rohan nami tong manjalo gokon do jojo muna. Hinol honi las rohan nami, dinong marbagas bere nami di son, rodo tulang muna, siap kuta, siap muna pasogit, dohot laem, membuat tongosan di tulang mu siap kuta. Jadi ada di las maroha muna, dijak kumbadan tondi muna ma hinarohon di tulang muna di sondot hami nama kuton. Asa tujulon adon dapat atong song ni dok ni na tua-tua merasar ambaroba di tope di tapian sahata mahamu jala saroha dapat maaka persaulian tubuh salak batubuh sikoro ditombak ni batak tur tubuh anak kemotong tubuh amboru jala tiurma nang ngulu-ngulu anggo upasa padutu panon tulang muma mambain. Jadi songoni ma dihamulai nami do iboto nami. Las roh nami itu lai menjakon menjalo makalasong go komuna. Boleh besongono hinarohon nami, torop sopiga kami. Sesuai di tuaka pakatayota. Jadi boleh pe horak kami jong jong dison go ma holong nami mangasahon asini rohan itu hatta de bata. Di pasu-pasu tu hatta bede nami dison tibuha motong dapat akka natahirim pahoppu di anak pahoppu nang diburu. Jadi songonima na buat rapasahat kami, bolo penon di pasahat tulang muna, hata na pa di poson jako kamumay badan ng tonimu. Las songonima mang buru na siya kuta, dangganjang bedo horo na mang buru. Las roha sehat de pa mang buru. Bolo berek songon pejabat de pa mang buru penampilan na. Anggit mapikiran tong torang cerah, semangat terus. Semangat modal hidup amang buru ate. Panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Pajumpa hitam musay dia ka ulaw las tiroha. Tua kari na mangihol. Jadi song lima hata nami dia muna sa luhut na keluar ke besar Huta Barat naong manjo na mangkoko kami tu lauton tu hatta mana masuk-masuk. Jadi padipuli pinasaha ma tu tulang muna ya tu opuk kuison. Jadi muliati madi Tuhan perhorasa madhita. Tuhamu saluhutna perjolo laiku bereku saluhutna. Nang songoni pahopuku salutna lumobima pahopuku nang manjalo pa masu-masu perbagason sian tonga-tongani huriatai opung anggit mopung dungan musari matua pahopuki satai sauluan hamu opung gempason rodahamnya pung nila membain ulis rabu tuhamuna pulang opung bereng rupa nulo soda anggit manian, saya mangulusi anak, mangulusi boru madihamuna. Gongon-gongon musa urmatua. Satu nama ini bahwa pudak, banding bahwa pudak. Jadi horas mahamu, horas kami selalu nakahula-hula muna. Mau lihat emak, Tuhan par musik nami. Gabe emang, gabe emang. Musik nahom partusi, mau lihat emak. Kasihnya
sama tu hula-hula Raja Guguk. Jadi nunga sa beditikina jumpa di obasnya asa Roma hita laos di somma. Punguan hasuhuton sian hasuhuton peparan do putau pematu hurma suaksoni sian sektor Ciledug suaksoni sian wilayah Tangerang suaksoni nang Raja Guguk dot Boruna si Jabodetabek. Amak parmusit nami. Gabe Raja nami. Pano munamunay asa icat akan aku kudul. Gabe amang. Bain. Semangat tapar musik. Gabi. Mau lihat emang di tuata pernengah basa. Nunga sa betikina jumpa matutu di obasna. Amang baru di saun kami ro hula-hula muna Raja Guguk. Laho pasaton hata gabe hata pasu. Terlebih di bagai satikyom mapasaton nami perbuini holong nami. Jadi di hamu anggi barhudul nami Rajai Raja Panjaitan. Anggi barhudul nunga tungguli ulau tahun jala tak kasih tanak kingan nama si pasang sangapan. Alani dohonon nami do diha sadaun ni rohamuna. Ima naung sadahamu songon dayon naik dang mardua songon dayon bual. Dohonon matutu tapuna di sibagading di lo na pangiringan. Horas gabi mahamu nama rahamaranggi. Ay ngatak kasamu masih pairi. Matutu. Songon ima sa nihata nami tuhamu anggi barudul nami Raja Panjaitan. Mau lihat ma. Jadi amang boru dison rohami. Hula-hula muna Raja Guguk. Takas diberi kamu molo songonon gajang ni barisan nami. Imana batudulas ni roha. Songonon man no partoding ni perdalan ni ulos na laso pasaton nami. Perjoloman non hasuhuton ima paparan ni dopung nagabei paparan ni puta pat hurma. Lau suduk man non dihuton sian sudehita pribadi lepas pribadi lau pasaton ulos. Suaksoni nang sian punguan sektor Ciledug. Dungi pasaton ni bunguan manon ulos ala takas amang baru sahado gokod do jojo muna tu bunguan ni Raja Guguk dot boruna dohot bere ibebere
sektor Ciledug. Suwaksoni nang punguan di Raja Guguk, boru dot bere, wilayah Tangerang, laos sadaman noni, dohot siap punguan Raja Guguk, dohot boruna sejabodetabek, dung sae aka ulos pribadi. Dugi laos uduk manon, amak tua, dukabis punguani langsung manon, molo siap pangidon nami, laos disomma amang boru pasaton nami, togon nami, bere nami, tu pelaminan musik. Ngulodos roha asa ima ulahonota. Mauleatema. Jadi di dosin rohata, di bagasa tikion, takas di sodo amak tua, suaksoni dahang, siap puparan di dopung, opu patuhurma. Adorakso sahat tuhami. Molodot pangiduan, sada mahita ate, suaksoni nak sektor ate. Da polaro pribadi-pribadi be langsung masuton, nafasaton, dungipian non asa punguan ate. Asa dos rata. Ope ubasa taima tua maktua hamu mana masih aturan do dahahang di son. Jadi mau lihat tema di tuhata, mau lihat tema anak songoni lang di perpungato pupatu hurma anak songoni dong tubuh nami na adong pada poton ulaonon. Jadi nak kaning songoni tong lasni rohanami di keluarga Panjaitan anggi perhudul nami nunga sahatahidan nak kaning satau dula. Jadi berapa martamiang mahita satung dengan sudah merdala ulalon ate, malate. Jadi perjualan masyan amang uda. Jadi mulai tema di hita salut nah, mulai tema di Tuhani, dihamu lain nami, naksoni iboto nami, ia hira 3 minggu na lewat, nodo hamu manaruhon. Undangan tujabu ima naing lao marhasohotan ima berenami do burunami di bahasa sadarion. Jadi disok kami disok kami itu las rohanami di siala undangan muna nong pasa muna tuhami. Jadi mulai tema di Tuhani, mulai tema di hita saluhna ala naung denggan ima di acara tadi bagasan sadarion. Jadi IP itu naksoni dia mulai nami, naksoni dia mangboru naruh siakuta opungandi nang keluarga besar Kuta Barat di Tikion mulai tema di pasar wanami siak kami hula-hula muna sonai dokon di upasa mainna andor haduka matanggo-tanggo ihot-ihot lombu andor hatitima tanggo-tanggo ihot horbo nang saur matua ma hamulai naksoni botonami takas payuhut-ihut pahopu sahatu namar ini jalan namar nono naksoni dihamungna berenami naksoni di boruku nama ho. Jadi boru rajagu udah ho boru dihami. Begitu juga berekami sama Andi. Sekarang apa yang sudah kita cita-citakan, apa yang sudah kita harapkan selama ini, Tulang sangat bangga, sangat terharu juga di bagasan Sadarion di pesta bere kami Andi dan boru kami Sarah. Kita berdoa kepada Tuhan biar kalian sehat-sehat ke depan, biar jadi keluarga yang bisa dicontoh kepada keluarga-keluarga yang lain. Karena dari tadi di gereja sudah banyak masukan-masukan khususnya dari firman Tuhan. Itulah bere ya boru ya yang kalian pegang untuk mengarungi
keluarga ke depannya biar ditambah rezeki. Jadi tong dosong ndai dokon di upasa, ada upasa enggak. Tapi lihat kebetan itulah. Untuk bere kami dan boru kami Sarah asa songon hata dina tua-tua ma dohonot tu hamuna bere naksoni boru nami bulung di salak saya mangihut bulung di sikoru tibu mangopa anak tibu mangopa boru ma hamuna bere andi naksoni boru kami Sarah. Terus ada lagi di patikon menghujur tutopi nitapian tusihamu mangalaka setusima dapot-dapotan harus 3 katanya biar pas. Satu lagi sahat di Solo sahat matu botean upasatami ulosona no tuhamu beren aksoni boru nami sahat mahamu tumanggabean di pasu Tuhan debata ima tarsongokana siang kami tulang jala upasa mau lakot tu anakku cepat dong sudah mulakot. Jadi songon nama debay mau lihat yang matu di Tuhan mau lihat yang songon itong dihalak amang boru teh. Jadi tung macai las rohanami di son. Walaupun notabene nya ya ini bagaimana ini tulangnya bisa nggak ada hafal-hafal ya. Jadi tamiang nami sadok tamiang yang terindah buat kalian semua. Biarlah Tuhan yang selalu menyertai kalian. Begitu juga buat layak saya dan itu saya di sini. Puji syukur kita ketemu di tempat ini. Mudah-mudahanlah ke depan jadi keluarga yang berbahagia. Itulah doa kami yang terindah. Jadi songon hatani pasar dohoron nami. Lomak masih juang, lomak sobin aboam. Tu dia petong lekon dohi botok berjuang. Tu sima dabo persaulian. Asabitang mana rumiris. Tuobun na sumorop. Anak pe dihamun iris dot boru nak toro. Sasa isolu masa tubotean pasaton nai ma ulos nagajang, ulos na hafal, ulos sita storo rabu. Saya debatama nama masu hamuna tujolanon saha matu panggabian, saha matu parhorasan. Jadi permusik nami. Baik damang ma nahobar tusi yang hami tulang. Arbab. Gabi Raja Nami. Sama.
Jadi sahama tu punguan. Amang baru digokodo jojo muna las dorohani bunguata jala sahama parbuani holong. Songon kewajiban. Anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni bunguata. Sia sektor Ciledug, wilayah Tangerang, suak songoninang, punguan Raja Guguk Boruna Sejabodetabek. Jadi lasmar rohamuna ala doho do bunguata marras ni roha. Ope pinasama tuketua ni punguan Raja Guguk Boru Bere Ibebere wilayah Tangerang amata Beraja Guguk situa Beraja Guguk Boru Maharaja. Bohadi hita sektor sadahata mahita gabe jala horas. Mau lihat ma dituhapar dan gabasai di hamuna keluarga Hubuta Barat lae dohot ibotonami. Di bagasa tikon rak marlas niroha dohita. Ima digokon doho jojo munai lae doho ito. Gokot denda si mau jojo si alusan. Di bagasan tikion marnatapak dohami. Punguan Jabodetabek Raja Guguk Naboloni dohot punguan Raja Guguk wilayah Tangerang tarlumobi pak. Punguan Raja Guguk sektor Ciledug. Di sodo hamirak marlas niroha lae do ito. Ima di nama muka parumah tangga onde baru lae dohot borunami. Berenami mon dohot borunami gabe boru Raja Guguk di Bagasat Tikyon. Alani lae dohot ito. Dohonot nami matong songon gatinitang yang nami tu amata pardengga basai songon hatani na tua-tua. Ador haduk kamena tanggo ihot ni lobo, ador hatiti tanggo ihot ni horbo. Nang sorma tua ma, laiku dohot ibotokku tujuluan narion, takas mahamotong paihut ihut paupo. Ima tangyang nami lae dohot ito tuhamu, ang giat tujuluan narion di bagasan hai pasok kamu, laho parbudu-buduhon mamuda-mudai akadak danak na pinasahat di tuhatta di keluargamu. Imajo songon tangyang nami tuhamuna lae dohot iboto nami. Tu bere nami di son dohot boru nami. Bere nang boru nami di son berbangga hati kita sekarang. Bersukacita. Yang mulai dari tadi pagi diawali dengan doa untuk membawa ke rumah Tuhan menerima pemberkatan melalui pendeta yang ada di gereja tadi. Tentu dari tadi sudah banyak doa untuk menghantarkan kalian memulai rumah tangga yang baru ini. Kami dari tulang semua. Dan kebetulan ini Jabodetabek dengan wilayah dan sektor. Di sini bersama-sama meminta doa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Agar rumah tangga kalian ke depan menjadi rumah tangga kebahagiaan bagi keluarga. Terutama bagi orang tua. Dan menjadi pujian bagi Tuhan Yang Maha Kuasa. Ima tangyang nami bereh dohok nang diburu nami. Atong songon nidok ni na tua-tua mak. Hatok mahamu tubuhan anak tubuh boru dongam muna mayatong sa rumah tua. Laos di Bagasat Tikyon. Hubuak kami dosian pungwani ulos. Ulos na gajang matong umurmu. Ulos si torok rabu, torok ma nang pinopar di hamuna bere. Atong dahonon nami masongon hatan na tua-tua. Di patikok kujur main na tuto penitapian. Tusiha matong mangalaka keluarga ni berenami burunami tujuluan nerion. Takas mahamu dapotan parsaulian. Atong saat ni solo masahat tubortean. Hupa sahat tami ulos nagajang si torok rabon. Ang giyak ma barita gabe barita horas. Totong si begeon nami akatulangmu
dohot punguan ni Raja Guguk na Boloni Jabodetabek wilayah dohot Tangerang. Ima tangiang dohot elek-elek nami tutuhan debatama nama masu-masu hamuna di pardalanan ni Ngolumuna. Atong di hamuna manami parmusik. Alaneng pasahaton ulos nakajang sitoro Rabu mahami tu bere do buru nami. Asabek kamu ma edde kasihnya seperti sungai. Gabi emang. Titik masih kopa ulang-ulang para hukna. Tuk songon ipe nabu tarpatu bahai para musik. Selas marohamu nabuti mak. Mau lihat. Ame oras. Turma mo asa mertadika hita. Iya, turun hita. Iya turun aja. Udah kembali ke tempat. Mulai main tatu ingat nata. Jadi sonima mang baru
Mau lihat tema dia mau raja ni ule nami raja guguk raja nami tu kami pemanor tu perjulu pe raja imulak akamak korut tu lima raja nami akahata nauli atana ringan nak pinasa muna raja nami disaput tu hatta mai tu kami terlumubi ma tu bere dohot tu boru muna asa mangerbang ma raja nami matani bunga di badadang-dadang matani hari. Selamat jalan ma diamu tulang. Selamat tinggal Mariami. Dada tulang. Jadi raja nami naroa tatorut cuma ulota taring otu namani puli di ulota raja nami hupasatami batuhamu raja imana mangaturhon. Jadi mau lihat memang buruh di sipul kami tulang muna pajahitan nakim majalo hula-hula nami do tulang nami. Suaksoni nak kamuna memang boru nami di sipul majalo haroroni hula-hula tulang muna. Asal penuain naruh aku dah udah timang tersongon manian amang boru na burju. Nauli raja nami. Marhata si gabe-gabe mahita. Kami mawat na pasahatan hata nauli hata naringkan hata si gabe-gabe tua muna raja ni amang boru nami raja Huta Barat monotupe amang boru bonani asuuton nak pasaton nak sudah kami na pasaton hata nauli hata naringkan tua muna amang boru nami do na boru nami amu mana mangapu hata panggabia perhorasan sidung mangapu raja na amang boru pas ulah urut tema napa dalan ulup-ulup sidung ulup-ulup anon ulah urut tema nama nikir tangga sidung manikir tangga tutupon nami ma do tangyang do ede tersongoni manyan iroha nami diamuna amang boru nami mulate mau lihat raja nami tokin raja nami diamu pade nami amak permusik nami mau lihat ma di pelayanan muna nunga tunga palauli jalala soroa nami mangido ami sakke hamuma pade nami goci-goci munai asarok pakai utamar sugutate selamat jalan mate mulut perjolo biam mulak jadi mau lihat ma raja nami nga dinggani raja nami pasatai matua mulah kamu mak jadi melate memang baru songonima dihamuna bonani asuton nami nunga do serohatta dina makatami hedo amang burutta raja na barat molutuk peatan nga tua-tua na madok ko sana cok pasaong 250 molutuk kamu hasuto penapasaton sudah mahita na pasauli atong pinasama tua muna bonani asuton pasaton hata gabi hata horas suaksoni nang papon akanauli tu raja ni amang boru terison butima binasama tua muna Mauliate ma hupasahat tami tusude hamu amanami pajahitan dohot panyaran siam mulai pajahitan dohot boruna bere siam mulai na mangarangrangi perbogason ni anak dohot boruta diare nak salpu maulate godang mahupasat tami tu hamu nungat dengkas sudi mardala nulau sahat tuariha di sadarion holak kata hamu lihat ondo nabuhi hupasatot tu hamu say sehat-sehat mahita tujulonon jala sinur pinahagabi na taula horas mahita sude sahalinay mauliate jala horas ma dihamu amanami inanami dohot akka boru bere soksongoni dihamu pamurion nami lain nami Huta Barat boru berena mauliate godang matong dikerja samata dinamulai mangarang-rangi ulonok kita sahat tu pesta wujud sadarion sahalinay dohonon nai matuamu mauliate godang madihamu pamuron nami Huta Barat Tuhan ma nama bolosot tuhamu mersada-sada dia kapabay na muna ditiki dohot materi saya lahir dokon mauliate jala horas marita butima jadi mau lihat mah dia buna suton huntul mahamu asa tapapuhon hata nauli hata nadengkan tua mang buruta raja na barat jadi songoni mah dia buna mang boru nami nauli tu raja Huta Barat songoni na boru nami asa dapok hata tua amang boru lak-lak ina di gijang ni pitu
Ciboran ni golong-golong. Maranak marboru metong boru nami. Saruhu na may ka nagijang na bulon. Asay Matutu. main. Horbo si tiko taduk main na susabang na walu. Ibeli itong manggaga di hutan marungadu-adu. Hata gabi hata oras. Nau pasatami tu abu namang boru nami. Apu amu mai jada buat kamu martong hari jabu. So ngani ma amang boru. Mana te? Raja nami tulang na burjo. Saat matu ami tutu pangapon molotuk pe. Holan apalah sutu bolon namang apu raja ndak namang orangi sangap do tuamu uli jalalas ma rohamu tersoni ma raja nami. Nauli amang boru. Jadi dia mua suton. Asa apu hamu ma hatan uli hatan aringgan dapin asa ni saluhutna akan nama kahorong ita terlumovi raja ni hula-hulatta. Maulia tema di debata, maulia tema di tuhata, suang sonima di pasar rohanami, hamoleton nami, tu saluhutna hahadoli, saluhutna huta barat, di nama kobasi, saluhutna akka ulauta sian arno salpu, di nama muhai hita dia karencana nauli nadenggan, ima di bagasan sadarion nunga saut, jala di ramoti di bata. Daktar bolosami amang inang sudah hita hahadoli nami, anggi doli nami, opung nami amang tua nami salhutna, maulate ma di pasah rohanami tuhamuna, di namang ulahon ulauta di bagasan sadarion. Horas ma di hamuna, saya sari matua hamu tujuluan narion, asa totong adong boi, mangalihon akka pemikiran tuhami salhutna akka dinau poso. Suang sonima totong dihamuna boru nami, boru tabarat, pariban, nang akka salhutna tahe nahuhalongi hami, nakabire nami, na mangalihon akka pangurupion tuhami lumobi dia akka gogo, naung sian akka ariraw na salpu hita, boy mangulahon. Di bagasan sadari olas itu turoh aku tuhamuna pamuron nami nang berenami dia kagogo munai. Saya ilai tampai debatama tuhamuna hai pason dohot akar rejeki tujuluan narion. Asa anggia totong tu akari remangihut. Asa boy hita malasiroha suang soni tuhamuna akka pariban nami. Naso terhagura kami akka pariban nami salhutna. Uboto hami dosongon dia pamenomuna sian akka area salpu ima. Boy mardalan sonari ulau ni akka yana kota. Jadi molate matu hamuna dongan nami salhutna dongan sahuta pe di nama don akka pemikiran tuhami. Saya dewatama nama ngalehon akka haipason boy hita malsiroha tu akkari nama ihut. Suang sonima tuhamuna hula-hula nami rajai panjaitan molate matutu di akka kerjasama dot akka natahatai di bagasan nasalengon. Anggiat ma tujuan nadon lan ditambah di hita kahipa ason dohol kesehatan alumobi asabu hita malasiroha sonang sohari beribuan sarinai tuhamuna haha anggi doli nami maulate ma disalhutna pangarmote muna nang dipam ngalihon muna ima ulaon gogo na pinasak muna tuhami horas ma di hita salhutna ipe anaha dohot hamuna parumen nami nunga tung sun ulota sa didikion. Jadi narohaku hamuma namangapuh mandok maulati tu saluna aka opung sudah keluarga besar Huta Barat dohot boru bere nama kaholong hita nang semua hula-hula kita panjaitan pinasama parjolo tu parumen nami. Horas amanginang saluhutna. Mau lihatnya buat semua amanginang yang udah ikut acara kami dari awal pertengahan sampai akhir ini segala sesuatunya berjalan dengan baik, berjalan dengan lancar. Terima kasih untuk Panjaitan, Apitupulo, Aritonan dan Huta Barat biar segala sesuatunya baik ke depannya. Tuhan mana masuk-masuk kita saluhutna. Mau lihat ya? Pertama-tama kita mengucapkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas berkat dan karunia-Nya kita bisa mengikuti acara perang sampai dari pagi hingga hari ini.
terima kasih untuk Opung, Uwa, Bapak Tua, Uda, Inang Uda, Bou, Mong Boru, Abang, Kakak, Tante, Uda, semuanya yang ada di sini, seluruh keluarga besar Huta Barat, Ari Tonang, Tari Horan, Manalu dan semuanya, Simanung Kalit, Nainggolan dan juga semuanya, dan juga Raja Guguk semuanya, terima kasih banyak. Kalau bukan karena kalian, kalau bukan karena doa dan juga kerja keras kita semuanya, acara ini nggak bakal sesukses ini. Kami sangat berterima kasih, kami keluarga baru kami ini sangat berterima kasih kepada semuanya. Semoga apa yang sudah diberikan kepada kami dibalas oleh Tuhan yang tak terhingga. Pokoknya dari kami, dari aku dan Sarah, terima kasih banyak atas berkat kerjasama dan juga doa Amang Tua, Opung dan semua saudara-saudara dari Huta Barat. Itu juga untuk pihak Hula-Hula, Mulia Togodang, Hula Panjaitan dan juga seluruh segenap keluarganya juga. Terima kasih banyak Nabi Tupulu juga. Terima kasih banyak yang kami tidak bisa lakukan apa-apa lagi selain mengatakan terima kasih banyak, dan juga semoga apa yang pihak Hula-Hula Panjaitan dan juga Nabi Tupulu lakukan ke acara kami supaya dibalas oleh Tuhan Yesus Kristus yang tak terhingga dengan berbagai rezeki yang diberikan oleh Tuhan. Terima kasih banyak, terima kasih banyak, terima kasih banyak. Horas. Buat hela kami, beda-beda tipis. Jadi songoni ma raja nami pangapurna boy pasat kami asa sipulan nami ma asa ini bagar batu marjula julak siap batu julak julak naitinahu binantu tabujat tabu jala binuan tutongani jabu hata nauliatan aringan tang yang pasu-pasu sakamuna salhuna nama kokoh nyami terlumubi raja ni hula-hula nami huapu hami ma martongani jabu horas ma dihita salhutna. Jadi tahu dutin mah amang boru hulaut tah dina pasahatan mangulahon uang ulup-ulup. Amarotus ya amang boru. Dos marata amang boru na tua-tua. Besok pengama tua. Jadi songonima amang boru. Mau lihatin mata basat, mata mertua rebata, dilengkan di basara. Dinaboy, taulahon, ulahon, naul nyadengkan. Di parbogasan ni anak muna do boru nami, di tonga-tonga ni mga janson. Asa ipen waen. Amang boru na burjo. Parjolo maho pasaton, tu amang boru. Songon upaloja, di namang ulahon adat kita, ulahon sadarion. Asa dapat mak, son hatay na tua-tua na madokon. Ay sururuk main na ay silalatua. Na med jangan nong namarung kutungut. Sudah marlas ngewa. Tawalat cuma olo pulup. Jadi sambil mardalan uang olop-olop turun mahamu asuhuton. Di tanah maroka tubuh asuhuton. Asa tabasidung ulau ta ima ulau menikir tangga do paula une. Marpaduku kami amang buru tarsongo dia madi rohan emang buru. Anggo di rohan aminyan alhamdulillah bulahan amak ulau dia muna. Mebat mahelan nami, boru nami, tuhutan nami, dukonian non, taruhan nami mah, ima nama dikritanga. Di siman nong koraon nami, amang boru. Gabi, raja nami. Upa panaru. Buat kamu tuh son, buat tu hula-hula tak. Buat kamu tuh son. Parjol ma buat ni paboron nami, buat kabutuson. Buat kamu tuh son, buat ni buat tatu raja nularta.
apa rak? Itu. Tuson mo buat kamu tuson. Ada. Jadi raja nami. Nauli. Roma kami meba madapotor rajai. Mangrana rajai. Ulun. Langkah siamun. Ayo berangkat. Di sini jangan tempat dek kami langsung. Batu. Ayo jalan. Dan nomor raja nami songon si bono nama madapotor rajai. Udah. Mudah. Mau lihat tema amang buru. buru. Asai penuain. Di hamuna hasuton nami. Tataruang maburut tatuta nasida. Imendok ko naman ikir tangga. Las buok kita masih bonot ta. Odo nasuman. Teng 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 teng. Teng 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 teng. Cako parmeta no burta. Nah, jaloamu boru nami. Jadi songoni jaloamu amang nabi boru. noni. Raja ni ulata. Nunga sahat boru nami tu utamuna dokter muna. Pasahak ma. Pasatamu. Uba panaru di Paribata. Uba panaru di Paribata. Tuna boruna. Dia pesuan atong dia. Dia pesuan atong dia. Muse pasti tu anak tonggi. Tuhami hula-hulana. Auma langsung pasator raja nami. Kauli. Jadi jong mahita. Tarsongon ini memang baru na burjua teh. Nunga sikko ulauta tapuji matuata marhite ede dotang yang. Kami memang baru na mengunjungi teh. Nauli raja nami ulah kau mak. Jadi ala macai bodoh hubege suara ni hasuton nami pajaitan. Tiap pamu maju sadamihi nang marede hita. Tiap pamu sadamihi ala tabodoh hubege suara muna. Asa jolo marede hita, siap buku ede nomor 12, baru pian non ditutup dotang yang. Buku ede nomor 12 loguna songon Amazing Grace. Dipuji rohakon. Kurak tibo. Nah, jadi dohok majo ala suara muna batu papuas besok madok mauliate tutu hadi. Jadi omma puji-pujian tatu Tuhani marede mahita. Dipuji rohakon doho Jehovah Tuhaki. Dipuji rohakon doho Jehovah Tuhaki. Huhutu barita hodo sude pambainan me. Huhut hubarita hondo sude pambainan mi. Huboto hodo mualdi nadenggan sasude. Huboto hodo nadenggan sudah di lehon hodo siani godang di hamibe di lehon hodo siani godang di hamibe. Rak martangyang mahita madok mauliate. Gok puji-pujian dohot mauliate malabok puso ma disobahor rohanami na pungon. Tuado pamu ude bata amanami na marhabangsa di Banua Ginjang. Nahu tadahami jalan nahu sobbahami. Holan marhite anakmu na sasadai. Tuhan Yesus Kristus si palua si panguluhami. Dibal gani asini roham do holong ni roham. Nasuhasuhatani. Ido toktong na mangiring-iring ngolu nami. Mamasu-masuhami. Makokok ngolu nami. Sahat tutikyon. Tarlobi maali amang debata amanami. Diari sadarion. Tuktak kasdo hilalahami padongan yommu. Pamasu-masummu. Diulaon nami
ulaun namang ulaun adat nagok tu persaripeon na baru hobartu para daton na uli na denggan na niajarhon ni akada tua-tua nami siyan na joloy. Aliamaku rajo mihami dang maralo adat na uli na denggan na hulaho kami hobartu persaripeo di. Ala itu hobar de itu hatam na nidok ni Apostol Paulus di Rom 12:10 asa tok kami di rahu holong na masih holongan akan mertodong songoni masih pajoluanan marsi parsangapan. Ido tujuan ni ada nami Tuhan nahulahok kami. Tung patik holong do nahulahok kami. Bolo tung adong nahurang lobi Tuhan homa na mga puni kami. Ipiale Tuhan takasma. Upasahat kami rumah tangga na baron ima boru nami Sarah Damayanti Romauli boru pajaita do helanami Andi Ernesto Huta Barat. Nunga saluhut na hami akara todong nama si haholongan nambar hula marboru pasahaton akka hata dauli na denggan akka poda nang mardongan hatami doho akka tangyang nami tuho asanggiat Tuhan homa napasahaton pasikopos saluhut na pasu-pasum tu hela doho boru nami di rumah tangga nasida naib baru. Tu koma Tuhan nama masu-masu nama gohi pasu-pasum lehum make turunan Tuhan nasida asanggiat maranak marboru nasida rodi nasaur matua berbahagia langgeng jala di bagasan hadameon nasya kotoktong. Ipele Tuhan hupa sahat tami tuho na dua hasuhuton. Keluarga besar Raja Nabarat dohot keluarga besar Raja Panjaitan. Tuhan mangpasahat kami keluarga hasuton nami say homa Tuhan toktong nama masu na sida. Songoni mana kami saluhut na aliamang. Tuhan mahupasahat kami ngulu nami ganuk mersada-sada. Dinanahing mulak pihami siap bagasom mardong mesirang marhehenauli. Takas mahupasahat kami tuho perdalanan nami. Homa napataro kami asa saluhut na Tuhan da sahat kami tu keluarga nami tu jabu bagas nami be di bagasa parhorason doai pason nasiako. Sahat di hong matoktong ulu nami si ganupari pasu-pasu mahami Tuhan baim mahami gabe akasiulahon lomani roham. Jala to di perbadiay matoktong namani roy hami mamit tori madongani hami di ulu nami si ganupari. Asa toktong mahami Tuhan di bagasako ho di bagasang ulu nami si ganupari. Ali amang masay gudang dosa pangalasyon nami di adopamu alay badia duang goho. Asi maroham. Ampuni jala sesa makadosa nami sa luhuna asa tamaro pehami pasu-pasumu. Dinahurak sikop Tuhan tangyang nami pasikop may dina rap hami madok tangyang hatopan nami rap mahita madok tangyang hatopan tay. Ali ama nami nadi banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajamu. Saya sa malong maniruham di banu tongos songon na di banu gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami song panesa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togi itu pangujudan. Palua mahami siap pangago. Ayo horo na punah harajaon. Doh hagogon. Rodi hasangapos saliling-ililing na. Amen tajalo ma pasu-pasu siat tuhatta. Asini rohani tuhatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohan di bata ama. Dot persauran ito di perbadia. Ima na mga ramoti mamasu-masu hita rodi sa leleng-ileleng na. Amen ta horas sumatuluhali. Horas, horas, horas. Jadi alahita do. Narotu hutani amang boruta. Hamuma di si Roma hami. Majalak kamu di namar hehe na uli hami. Hula-hula muna. Buti ma.